lungh muonz wuov zanc mienh camv njormh nzengc. Ba'gi Iu-Mienh yiem wuov liangx ndeic, haih fin mienh nyei singx jiex mbuo daaih. Domh hungh daaih naaiv cuotv seix njoux mienh, ba'gi Iu-Mienh haiz liuz mingh lorz Ziouv Yesu yungz yiem Mbetc^le^hem, lorz buatc Yesu bueix wuov miev nqaai, maaih zoqc maaih nqaai kouv haic nyei dorngx. Yesu daaih lorz mbuo duqv bungx nqoi, oix dorh ziex norm bun lungh ndiev mienh, guangc kuv yiem dorngx cuotv seix benx mienh, bun mienh caaiv lienh yiem naaiv baamh gen. Yesu daaih lorz mbuo duqv bungx nqoi, oix dorh ziex norm bun lungh ndiev mienh, guangc kuv yiem dorngx cuotv seix benx mienh, bun mienh caaiv lienh yiem naaiv baamh gen. Sienx Yesu mienh oix zuqc dongh hnyouv, lomh nzoih daaih houv jangx taux Ziouv en, fungx jiez cuotv seix yungz guangc baamh gen, maaih laanh zoux hlen la'hlopv nyei dorngx. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx yie haic, duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Mv douc qangx nor benx deix lengc jeiv nyei oc, yie mbuo mbenc deix lengc jeiv nyei, weic zuqc norm jiu-baang mv baac hnamv daaih mbenc deix lengc jeiv nyei, weic zuqc lamh taux Yesu zoux seix zipv nyei hnoi. Laaih bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo yaac zipv deix mienh muoz laaix. O, Merry Christmas oc, gorx-kaeqv oc, Merry Christmas bun gorx-kaeqv, Merry Christmas bun yaac fu fin-saeng, guei fin-saeng caux zaux nuangc fin-saeng oc. O, Merry Christmas zungv mienh muoz. Yaac fih hnangv nyei oc, gorngv Merry Christmas bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoc oc, dongh ih muonz duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Se gorngv mbuo gorngv mbuo mienh waac nor, oix zuqc gorngv baengh orn Yesu cuotv seix zipv oc. Tov oc baengh orn bun taux yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoc. A'hneiv aengx zipv oc, a'hneiv aengx zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoc oc, aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv 12 hlaax 15, 2023 oc. Lengc jeiv nyei yiem naaiv norm hlaax mbuo se hoqc Yesu cuotv seix nyei qangx orqc, gorx-kaeqv. Benx yietc norm hlaax dongh dauh taux maaih baengh orn. Yie ganh mv baac maaih baengh orn, baac laaix hmien mv baac maaih baengh orn lorqc. Ziex dauh fin-saeng baengh orn, benx baengh orn haic nyei hlaax, njien-youh haic nyei hlaax, za'gengh haiz longx hnyouv haic. Mbuo duqv njien-youh ndaangc ziex dauh dorng norm hlaax nyei laah. Za'gengh longx. Nor mienh muoz, tov mbuo ih muonz duqv bieqc naaiv daaih da'yietv nyungc orqc, bun mbuo mv dungx la'kuqv oc, jangx jienv zatv fungx baengh orn cuotv mingh, weic zuqc lengc jeiv nyei yiem ih muonz mbuo yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih mbuo buangh doic mbuo oix daaih taan gorngv taux Tin-Hungh nyei baengh orn bun taux lungh ndiev mienh. Hnangv naaiv nor yietc nyungc dongh meih haih caux yie juangc jienv zoux se zatv fungx oc, chia sẻ fungx baengh orn cuotv mingh gormx lungh ndiev bun mbuo Iu-Mienh gormx naaiv lungh ndiev orqc, gorx-kaeqv. Zingh nyei laah, bun mienh caux jienv mbuo muangx, caux jienv mbuo njien-youh, caux jienv mbuo duqv hoqc hiuv taux Yesu cuotv seix zipv nyei jauv-louc. Lengc jeiv nyei naaiv, se gorngv meih mbuo maaih mienh muoz dongh maiv gaengh sienx Ziouv deix nor, za'gengh tov mbuo fungx bun deix mienh oc, tengx jienv hnangv fin-mienh nor zunh kuv fienx mv douc qangx naaiv. Hnangv nor mienh muoz, fiev deix nzaangc daaih jiu tong orqc, buang waac bun doic oc. Yiem naaiv Yesu cuotv seix nyei qangx orqc, fiev baengh orn Yesu cuotv seix zipv, fai oix fiev yietc joux waac haaix nyungc yietc duqv nyei gorngv Merry Christmas fai orqc, fiev deix nzaangc daaih oc. Ih muonz mbuo oix lengc jeiv nyei mborqv nzaangc buang waac laanh, buang waac bun laanh, weic zuqc mbuo jangx taux Yesu cuotv seix nyei qangx orqc, mbuo oix buang bun Tin-Hungh nyei baengh orn bun taux dauh dauh. Hnangv nor buo dauh fin-saeng oc, mbenc jienv aav dangh yietc dauh oix zuqc gorngv yietc joux waac, buang waac bun taux yietc zungv mienh muoz yiem naaiv. Haaix dauh mangc gaax, haaix dauh hnamv daaih nyei buang nyei waac, mienh muoz mangc gaax, hnamv fin-saeng, buo dauh fin-saeng buang waac daaih haaix dauh nyei gauh buang duqv yaauc jiex orqc, nor mbuo zuqc fungx deix mba'nziu daaih bun wuov dauh fin-saeng camv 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 nyei. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, mbuo oix bun buo dauh fin-saeng oc, lengc jeiv nyei orqc, gorngv deix waac buang mienh muoz fai orqc, yiem naaiv buang waac bun deix mienh muoz orqc, yiem naaiv Merry Christmas nyei ziangh hoc. Yiem fuqv fin-saeng aac. Yie nyei daux gaux se bun mienh muoz nduov sienx fim henv jienv faaux, hnamv gauh camv jiex daaih wuov hnyangx, liuz zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh gauh camv dongh jiex daaih wuov hnyangx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Ok, naaiv se yaac fuqv fin-saeng nyei oc. Bun maaih sienx fim aengx henv jienv faaux orqc, maaih sienx fim aengx gauh henv jienv faaux ba'hnyangx jiex daaih wuov. Mienh muoz mborqv deix orqc, fin-saeng nyei nzaangc daaih oc, wuov yaac fuqv fin-saeng gorngv orqc, buang waac nyei orqc. Tov mbuo aengx maaih sienx fim camv jienv faaux orqc. Hnangv naaiv nor, guv liemh fin-saeng ni oix maaih haaix nyungc yietc joux waac daaih jiu tong fai buang waac bun mienh muoz yiem ih muonz orqc. Tov oix bun dauh dauh mienh muoz duqv Ziouv Yesu nyei njien-youh baengh orn yiem naaiv Yesu cuotv seix naaiv. Guv liemh fin-saeng nyei yietc joux gorngv, mborqv daaih oc, mborqv guv liemh fin-saeng nyei nzaangc daaih oc, gorngv, hnangv nor gorngv nor la'kuqv. Bun zuangx mienh duqv njien-youh, duqv Ziouv Yesu nyei njien-youh baengh orn. Ok, bun mbuo mouz dauh mienh duqv Ziouv Yesu nyei njien-youh baengh orn. Wow, hnamv daaih dauh dauh oix duqv njien-youh baengh orn yiem Tin-Hungh, yiem Ziouv Yesu, yiem naaiv deix Yesu cuotv seix nyei qangx fai yiem naaiv Christmas nyei ziangh hoc orqc. Weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev ih zanc ih jaax hnoi nor, oix duqv lorz njien-youh, lorz baengh orn haic. Mv baac lengc jeiv nyei orqc, hnangv fin-saeng gorngv nor, tov bun mienh muoz yietc zungv duqv zipv baengh orn yiem naaiv Ziouv Yesu Giduc cuotv seix nyei qangx orqc. Hnangv naaiv nor, zanc fim fin-saeng aac. Yie se oix gorngv tov mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz-doic mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv bun mbuo yietc hnyangx aav lamh jomc aqv. Ih hnoi mbuo bieqc naaiv taux Yesu cuotv seix zipv, mbuo yietc zungv njien-youh baengh orn nyei jiex Yesu cuotv seix zipv, bun mbuo nyei maengc duqv goiv yienc hnamv Tin-Hungh camv faaux. Bun mbuo nyei maengc duqv goiv yienc hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv se zanc fim fin-saeng nyei yietc joux waac oix bun mbuo mienh muoz fiev deix oc, fiev deix, mangc gaax haaix dauh fin-saeng nyei fai oix fiev ei fin-saeng nyei waac duqv fai mbuo ganh hnamv cuotv nyei oix fiev duqv. Gorngv kaeqv yietc joux maaih nyungc oc, oix gorngv caux mienh muoz yiem naaiv. Nyei naaiv nor wuov, duqv bieqc siang-hnyangx naaiv duqv siang ziangh maengc. Tov ziex dauh mienh muoz, ziex dauh nor wuov dongh muangx dienx taaih ndie mienh, dongh gaengh duqv siang ziangh maengc deix, se gorngv duqv siang ziangh maengc naaiv gengh benx longx jiex nyungc aqv. Hnangv naaiv bieqc siang-hnyangx oc, dongh gaengh duqv siang ziangh maengc deix, gunv benx lorz Ziouv haih duqv siang ziangh maengc, benx yietc hnyangx dongh mbuo duqv njoux en yaac duqv zoih yungz daaih nyei maengc nyungc aqv. Aav laaix nyei leiz-laaix, aav laaix hnyouv laaix, aav laaix meih nyei hnyouv laaix gorngv deix maanc zuqc nyei buonc gorngv, njien-youh, njien-youh, I^maa^nu^en. Njien-youh, njien-youh, I^maa^nu^en. Mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh duqv njien-youh weic zuqc nyungc I^maa^nu^en, Tin-Hungh daaih caux mbuo dongh yiem. Longc hnyouv haic naaiv oc mienh muoz. Nor mbuo kaeqv mangc gaax mienh muoz duqv lengc jeiv nyei ih muonz mienh muoz duqv jiu tong deix. Mbuo ganh nyungc mbuo mv doqc, mv baac mbuo doqc deix mangc gaax mienh muoz buang waac fai gorngv Merry Christmas nyei jauv orqc. Hnangv naaiv nor mbuo longc diqv dien ziangh hoc buangh nor mienh muoz oc. Laanh dauh naaiv, นุชดา อรุณจิตติ yiem ndau wuov นิคม wuov saah. Ninh gorngv สุขสันต์วันคริสต์มาส ninh gorngv ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์ทุกท่าน แล้วก็เพื่อนๆ ทุกท่านค่ะ Ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix orn-lorqc yiem Ziouv Yesu cuotv seix hnoi orqc, Christmas naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh oc. Dongh mienh muoz doic yiem naaiv dienx taaih ninh gorngv, nor daaih ninh lauv gorngv Aamen nor, aengx caux dauh Paan Waanc En ninh gorngv Merry Christmas oc. Ninh mborqv jienv ndau janx yinh nzaangc daaih oc, laengz zingh oc, laengz zingh. Aengx caux dauh ndau wuov Wuonh Tong, ndau wuov Tong Kuon, Tong Kuon fin-saeng, beiv dauh domh fin-saeng ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh, zingh nyei fai, zingh nyei baengh orn, hungh dorn cuotv seix, taan taux baengh orn, hungh dorn cuotv seix nyei, taan taux baengh orn. O, tov zuiz, yie doqc mv nangc ziangh. Tong Kuon fin-saeng gorngv, laengz zingh mbuo, laengz zingh fin-saeng mbuo taan taux baengh orn hungh dorn cuotv seix nyei jauv-louc bun mienh njien-youh baengh orn. Laengz zingh, laengz zingh, za'gengh longx haic. Laengz zingh oc, laengz zingh Tong Kuon fin-saeng. Aengx caux daaih ndau wuov A Porn fai, A Porn Saeqv Deix oc, ninh gorngv Merry Christmas to everybody oc. Ninh gorngv tov Ziouv aengx caux mbuo yietc zungv dongh yiem oc. Tov Tin-Hungh nyei fuqv caux mbuo dauh dauh dongh yiem. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Laaih mangc gaax maaih haaix dauh fai. Ok, Wuonh Sen ninh gorngv Merry Christmas fai gorngv Shalom nor, Wuonh Sen oc, Bienh Wuonh Sen oc, caux jienv naaiv dangh Joseph ninh gorngv, Tin-Hungh yiem caux mbuo dauh dauh oc. Zeiz nyei oc. I^maa^nu^el, Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem oc. Ok. Laaih maaih mienh fiev daaih longx haic lorqc, yie haaix doqc dauh naaiv Zanc Ginx, Zanc Ginx, Zanc Ginx mv bei laaih ninh gorngv oix muangx ih muonz Ziouv nyei bou njaaux nyei kuv doz. Haiz aqv lorqc, haiz aqv lorqc. Gorngv waac coqv bun ninh duqv muangx siepv deix nor. Hnangv nor yaac hu saeng. Ninh gorngv oix muangx haic aqv nor. Muangx haic. Oix muangx haic, ok, ok, ok. Hnangv naaic nor, oix muangx haic mbuo zuqc ga'kengx lengc jeiv nyei yiem ih muonz mbuo maaih i buo diuc nzung oc, oix baaux lengc jeiv nyei benx Christmas nyei nzung. Hnangv nor mbuo daaih ndaangc mbuo oix muangx naaiv deix nzung oc, maaih buo diuh nzung oc, maaih i diuh ndaangc nor, lengc jeiv nyei daauh diuh oc, gorngv taux lungh ndiev maanc mienh haih duqv njien-youh weic zuqc Njoux Ziouv daaih taux naaiv baamh gen oc. Liuz naaiv se daauh diuh. Liuz aengx maaih da'nyeic diuh oc, aengx maaih yietc diuh se baengh orn muonz, cing-nzengc muonz oc. Hnangv naaic nor Ziouv Yesu duqv cuotv seix daaih baengh orn muonz, cing-nzengc muonz, nzieqc nzingx muonz, Ziouv nyei njang duqv ziux cuotv daaih, se Ziouv Yesu Giduc zuqc cuotv seix jiex taux naaiv baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh oc. Hnangv naaic nor kaeqv. Bungx nzung fai? Mbuo bungx dangh nzung, bungx diuh nzung ndaangc oc. Hnangv nor se diuh nzung nor se ndau wuov, hnangv gorngv Joy to the World naaic mbuo mienh waac hingx ga'naaiv nor, laaix? Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njien-youh. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njien-youh oc. Mv diuh nzung naaiv nor ndau wuov, dangh mangc gaax haaix dauh baaux nor mbuo buatc hiuv lorqc. Hnangv nor oc, ih zanc mbuo muangx. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njien-youh, weic zuqc Njoux Ziouv daaih taux. Mbuo dauh dauh mienh zipv buov Yesu, yietc seix kaux ninh nyei en, yietc seix kaux ninh nyei en, yietc seix, yietc seix kaux ninh nyei en. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv baengh orn, baengh orn nyei hungh yiem naaiv. Mbuo dauh dauh mienh bun ninh zoux hungh, yietc seix muangx ninh nyei waac, yietc seix muangx ninh nyei waac, yietc seix, yietc seix muangx ninh nyei waac. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njoux en, Tin-Hungh daaih njoux zuiz-mienh. Ih zanc fin-mienh fungx ninh taux naaiv, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv, lomh nzoih, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njoux Ziouv, ih zanc Yesu cuotv seix. Mbuo dauh dauh mienh bieqc Ziouv Yesu, yietc liuz duqv ninh dongh yiem, yietc liuz duqv ninh dongh yiem, yietc liuz, yietc liuz duqv ninh dongh yiem. O, gengh kuh muangx aqv oc, za'gengh laengz zingh. Ndau wuov sux caux faam oc, ndau wuov aengx caux jienv aav laai, caux jienv aav meix, deix beiv i dauh youz caux i dauh muoc, baaux nzung kuh muangx haic. Laah gorngv taux deix mbuo baaux diuh nzung hnangv nor, a'heix hnangv nor fai? Laengz jeiv nyei laengz zingh oc, sux oc, ninh se benx yietc dauh oix baaux nzung nyei mienh, ninh yaac benx yietc dauh liouc lorh nzox nyei mienh oc. Hnangv naaiv nor, yie mbuox ninh duqv caux jienv baaux naaiv diuh nzung weic yiem naaiv mbuo mbenc Yesu cuotv seix nyei qangx oc. Hnangv naaiv nor ninh a'hneiv nyei tengx jienv liuc leiz mbenc hmuangx yie mbuo longc ziangh hoc, hietc norm ziangh hoc oc, zoux naaiv deix i diuh nzung zoux gorx taux yietc norm 30 buon cingx daaih duqv bueix oc. Yietc norm 30 buon cingx daaih duqv bueix duqv naaiv deix i diuh nzung, duqv daaih caux jienv lungh ndiev maanc mienh haih duqv njien-youh weic zuqc Njoux Ziouv daaih taux oc. Aengx maaih yietc diuh oc, benx yietc diuh donc nyei, mv diuh gorngv heuc baengh orn muonz, nzieqc nzingx muonz oc. Hnangv naaiv nor. Baengh orn muonz, nzieqc nzingx muonz. baaux, Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv. Ih muonz Njoux Ziouv cuotv seix. Ih muonz Njoux Ziouv cuotv seix. Baengh orn muonz, cing-nzengc muonz, Ziouv nyei dorn dorh baengh orn. Ninh nyei hmien hinc cuotv hnamv mienh nyei jauv, bun cing-njoux en nyei janx-ziouv baamh mienh. Yie nyei Njoux Ziouv cuotv seix. Yie nyei Njoux Ziouv cuotv seix. O laah, za'gengh laaic duqv meih gorngv waac henv hnangv naaic, maiv baac nzung henv. Gorngv waac kuv muangx hnangv benx mv baac nzung yaac kuv muangx nyei. Laaic laengz zingh oc, laengz zingh mbuo i hmuangv. Laengz zingh, laengz zingh, lengc jeiv nyei laengz zingh. A'Taenc oc, A'Taenc ninh tengx zatv wuov keyboard caux jienv oc, A'Taenc wuov nyei sieqv wuov oc, hnangv naaic nor. O, zien-zien horpc zuqc ziux A'Taenc caux jienv ziux deix mbuo i hmuangv, ziux deix mborqv nzox dauh, ziux deix guinh guinh nyei mingh, dinh mbuo duqv buatc camv deix, ziux mbuo i daaih souv jienv naaic dingh dingh hnangv naaic. Wuov A'Taenc mv kangv bun ziux, ninh gorngv mangc die caux maa duqv oc. Hnangv naaic nor oc, lengc jeiv nyei diuh nzung oc, baengh orn muonz, cing-nzengc muonz, nzieqc nzingx muonz, Ziouv nyei njang oc, Ziouv Yesu duqv daaih cuotv seix oc, hnangv naaic baamh gen baengh orn oc, baengh orn bun taux mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh oc, a'hneiv njien-youh orn-lorqc haic. Ok, naaiv nor yiem norm ziangh hoc oc, mbuo lengc jeiv nyei oix daux gaux yiem ih muonz mbuo nyei jiez gorn nyei qangx oc. Lengc jeiv nyei gorngv yiem ih muonz mbuo nyei hoc dauh, jiex daaih wuov norm muonz oc, mbuo daauh nzunc mbuo juangc jienv hoqc fin-mienh daaih buangh Maa^li^yaa oc. Liuz lengc jeiv nyei ih muonz fin-mienh daaih buangh yungz, yungz nyei mienh oc, hnangv naaiv nor yungz ba'gi yungz nyei mienh, mbuox mbuo mangc gaax, mangc gaax yiem ih muonz nyei jauv-louc hnangv haaix nor njaaux taux mbuo oc. Hnangv naaiv nor mv baac ndaangc mbuo oix mingh hoqc juangc jienv oc, ih muonz se Janx Fin Fin-Saeng oc, Janx Fin Fin-Saeng dorh mbuo juangc jienv mangc naaiv norm hoc dauh oc. Liuz ndaangc mbuo oix mangc juix naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng njaaux mbuo, gorqv-kaeqv mbuo aengx maaih i kangv gong da'yietv kangv se mbuo oix daux gaux oc, oix daux gaux jiez gorn dangh tov guv liemh fin-saeng oc, dorh mbuo daux gaux oc, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv yiem ih muonz oc, yietc zungv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv nyei mienh haih duqv njien-youh baengh orn, dongh sienx nyei oc, dongh hiuv duqv nyei duqv aengx njien-youh baengh orn yiem naaiv deix qangx naaiv deix saamx. Liuz dongh mv gaengh duqv hiuv duqv taux Ziouv Yesu Giduc fai mv gaengh duqv taux hiuv duqv taux Tin-Hungh wuov deix, haih bun ninh mbuo duqv hiuv duqv taux naaiv dauh Yesu Giduc oc, yiem naaiv Christmas baengh orn nyei qangx bun taux mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh oc. Liuz aengx taux wuov lengc jeiv nyei tov daux gaux weic deix oc, lengc jeiv nyei oc, yiem naaiv Zanh Wangc fin-saeng mbuo oc nyei jiu-baang, ninh mbuo mbenc daaih, mbenc Yesu cuotv seix nyei qangx, Yesu cuotv seix nyei zipv zunh kuv fienx oc. Hnangv naaic nor yiem wuov Ndakv Ndiv, Ndakv Ndiv jiu-baang hnangv naaic nor daux gaux weic fin-saeng mbuo dongh ninh mbuo mbenc jienv zunh kuv fienx haih bun mienh daaih sienx camv nyei oc, gorqv-kaeqv. Naaiv tov daux gaux weic deix, njang hnoi naaiv yie mbuo zuqc mingh yie mbuo jiu-baang, yie mbuo mienh muoz yietc zungv mingh nzengc, bueix yietc muonz wuov lorqc. Bueix yietc muonz wuov mbenc taux ndau wuov Yesu cuotv seix zipv zunh kuv fienx bun dieh dauh liuz, tov fin-saeng mbuo tengx jienv daux gaux weic. Naaiv yie hnamv jienv gorngv nziex haih bungx cuotv naaiv dienx taaih liuz nor, weic zuqc yie mbuo gorngv janx waac yaac caux jienv zorpc jienv mienh waac, nziex mienh muoz muangx mv nangc hiuv, yie ganh zei mienh muoz haiz ga'lienh haic nor. Mv baac mangc gaax nziex haih bungx jienv mingh tengx faan jienv mingh fai oc, yie mbenc jienv jaa-sic nyei. Njang hnoi taux leiz-baaix wuov muonz, daaih leiz-baaix wuov muonz, dongh wuov Yunh Singx fin-saeng aav lamh daaih nor mbuo cuotv ndeic ndaangc la'haaix. Yaac tov fin-saeng daux gaux weic deix nyei maa orqc, cingx jaang yie haiz fienx gorngv nyei maa haiz ninh gorngv mv nangc suangx leiz, mv nangc suangx leiz liuz naaiv haiz butv juangv, deix butv deix juangv. Naaiv heuc, jang ninh mbuo heuc daaih, naaiv heuc tov tengx daux gaux nyei maa hiaang-jeiv camv deix aqv orqc, hiaang-jeiv camv deix aqv, duqv 90 lengh aqv. Ninh mv baac corc henv nyei lorqc, daaih nyorng mingh nyorng daaih, mv yiem dingc daaih haaix nor gux yangh jauv nor maah, mienh gox mienh mv yiem dingc ninh yangh jauv la'haaix. Naaiv ih deix haiz ninh gorngv butv deix juangv haiz mv nangc oix yangh jauv nor, bueix hnangv. Tov daux gaux mbuox deix nyei maa, nyei maa yaac muangx zoux, fin-saeng nyei maa yaac muangx zoux. Hnangv nor bun fin-saeng daux gaux fai? Mv baac aengx tov jaa norm oc, aengx tov jaa norm daux gaux liuz mbuo daux gaux ziangx liuz mbuo aengx maaih diuh nzung oc, maaih diuh nzung liuz mbuo cingx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Hnangv nor aengx tov jaa dauh oc, yiem naaiv leiz-baaix hnoi jiex daaih วันพุธ leiz-baaix faam naaiv maaih yietc dauh oc, Huei Naang Nyiuv nyei jiu-baang doic oc, ninh heuc Loz Orn nor, ninh niouv รถไถ baauh ndau nyei cie wuov nyungc oc, liuz faaux mbong liuz wuov nyungc cie ziouc naaic mbienv oc, hnangv nor ninh mbienv camv nzuonx nyei liuz ninh nyei la'saengx mbungv nauv buo diuh oc, hnangv nor ih zanc bueix jienv yiem ndie-sai biauv, yiem ndau mungv naang nyei ndie-sai biauv oc, ndorm yie duqv mingh mangc yaac mingh daux gaux weic ninh oc, Loz Orn oc, hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx ninh, bun ninh haih hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh hnamv ninh oc, yaac tov Tin-Hungh ganh tengx jienv zorc ninh nyei baengc oc. Hnangv naaiv nor, naaiv juix norm ziangh hoc bun ga'lienh fin-saeng oc. Maaih yie tov fin-saeng daux gaux weic deix yie mbuo taux hnyangx jomc naaiv, jomc hnyangx naaiv oc, wuov 31 wuov hnoi, janx nyei 31 wuov muonz wuov hnoi, yie mbuo oix mingh zunh kuv fienx yiem wuov, yaac mbenc Yesu cuotv seix zipv caux wuov Namh Lakv Daaih jiu-baang lorqc. Yiem Mungv Naan oc, yiem Mungv Naan, yiem Namh Lakv Daaih wuov. Se gorngv mienh muoz yiem Mungv Naan fai nor, gunv binc caux yie mbuo mingh yaac yie mbuo jiu-baang mienh muoz, yie naaiv sienx lorh jiu-baang mienh muoz mingh nzengc aqv, mingh aav lamh nzengc aqv. Maaih mbu'ziex jaax cie yie mbuo deix niouv jienv mingh nzengc aqv. Liuz naaiv duqv ndongc wuov buangh mienh muoz yiem naaic liuz naaiv oix mangc deix norm laangz nyei mienh muoz la'haaix, caux ninh mbuo nziaauc deix baav la'haaix. Naaiv hiuv duqv gorngv norm laangz nor se maaih sienx Giduc mienh i buonc hnangv. Naaiv se mingh, mv baac mbuo maaih mienh muoz camv nyei, hnamv ninh mbuo nyei se mingh caux ninh mbuo nziaauc deix baav. Naaiv tov daux gaux weic. Hnangv nor bun ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng aac. Naaiv mbuo juangc jienv daux gaux orqc liuz. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic meih. Meih ganh dongh bun yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx wuov dauh Ziouv, bun yie mbuo maaih lamh kaux, bun yie mbuo duqv njien-youh baengh orn. Se dongh naaiv aqv, Ziouv, weic zuqc meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, njiec naaiv lungh ndiev mienh cuotv seix daaih, njiec naaiv lungh ndiev cuotv seix daaih weic njoux yie mbuo dauh dauh lorz meih wuov deix. Ziouv, yie mbuo maaih lamh hnamv za'gengh njien-youh baengh orn se dongh naaiv benx kuv fienx bun yie mbuo. Ziouv aac, yaac jangx taux maaih mienh muoz doic camv yaac maiv gaengh hiuv duqv Ziouv. Maaih deix haiz jiex Ziouv nyei mv baac maiv gaengh duqv zipv Ziouv zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc yie mbuo oix yiem naaiv juangc jienv tov Ziouv oc, tengx dongh maaih kouv maaih nzauh, mv maaih njien-youh baengh orn wuov deix, dongh ninh mbuo mv maaih Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc wuov deix, tov Ziouv biux mengh meih ganh bun ninh mbuo hiuv duqv, bun ninh mbuo haih duqv qangx caux jienv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx, ziouc caux jienv duqv zipv Ziouv nyei njien-youh baengh orn. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix yiem naaiv juangc jienv tov Ziouv tengx jienv naaiv Zanc Waac Fin-Saeng caux ninh nyei jiu-baang mienh yietc zungv juangc jienv zoux gong, norm ninh mbuo zunh kuv fienx, lengc jeiv nyei mbenc zunh kuv fienx bun maiv sienx nyei mienh. Ziouv aac, naaiv za'gengh longx haic. Yie mbuo nyei mienh muoz maaih camv gau maiv gaengh sienx Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo hiuv duqv hiuv liuz Ziouv, yie mbuo maaih lamh kaux, maaih lamh bangc duqv njien-youh, weic zuqc maaih lamh hnamv dorngx yiem Ziouv. Mv baac dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv deix, mv gunv ninh mbuo baengh orn nyei, ninh mbuo kuh yiem nyei, zinh nyaanh nyei jauv ninh mbuo njien-youh nyei, mv baac ninh mbuo mv maaih Njoux Ziouv nor, ninh mbuo yaac dongh yie mbuo duqv njien-youh nyei maaih lamh hnamv wuov norm dorngx ninh mbuo mv gaengh maaih, se dongh duqv yietc liuz nyei maengc naaiv. Ziouv aac, tov Ziouv oc, Singx Lingh zoux gong yiem Zanc Waac Fin-Saeng mbuo zoux gong mbenc naaiv kang kuv fienx nyei gong nyei jauv. Tov Ziouv ganh zoux gong yiem zunh doz nyei fin-saeng, yaac zoux gong yiem wuov deix yietc zungv mienh muoz nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en, yaac tengx jienv naaiv Zanc Fei fin-saeng mbuo mbenc nyei gong yiem Jiex Zei Guoqv naaiv, ninh mbuo zoux gong yaac zunh kuv fienx bun sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh. Fih hnangv nyei, tov Ziouv Singx Lingh ganh zoux gong yiem naaic dorh ninh mbuo gorngv liemh Jiex Zei waac, liemh mienh waac gorngv naaiv juangc jienv mingh. Tov Ziouv ganh zoux gong tengx dongh maiv hiuv duqv Ziouv deix yaac duqv goiv hnyouv, tengx hiuv duqv Ziouv dauh deix tengx ninh mbuo jaa duqv Ziouv nyei njien-youh baengh orn, hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux. Yaac tov Ziouv tengx jienv naaiv ndau wuov fin-saeng nyei maa, ninh yaac hnyangx-jeiv hlang deix aqv. Ninh yaac gorngv hiuv duqv gorngv ninh mv nangc longx. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc, dongh ninh haih duqv ninh nyei baengc haih ndutv ninh nyei sin, dongh ninh haih duqv baengh orn njien-youh nyei jiex zipv nyei ziangh hoc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv tengx jiex mingh, aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv loz-orn ninh yaac ndau wuov mingh zoux gong, niouv laaih ndau nyei cie mbienv liuz ninh nyei la'saengx mbungv nauv. Ziouv aac, laengz zingh meih ndau wuov goux jienv ninh, bun ninh mun, mv baac ninh nyei maengc corc yiem jienv nyei. Laengz zingh haic Ziouv nyei en. Mv baac Ziouv aac, aengx tov Ziouv tengx jienv ninh nyei baengc yaac haih longc siepv nyei, tengx jienv ninh lauh aengx haih duqv longc nzuonx hnangv loz nor, aengx haih duqv borqv jienv ninh nyei gong zoux jiex mingh dorh ziqc Ziouv oc. Aengx jiex mingh aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv fin-saeng Fei caux jienv ninh nyei jiu-baang doic yietc zungv taux 31 naaiv hnoi ninh mbuo oix mingh wuov Naamh Laapc daaih aengx zunh kuv fienx bun wuov laangz nyei mienh muoz-doic maaih camv nyei mv gaengh hiuv duqv Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv oc, yie mbuo yaac za'gengh oix maaih hnyouv oix bun ninh mbuo duqv hiuv duqv Ziouv, duqv zipv Ziouv nyei njien-youh baengh orn, weic zuqc maiv gaengh sienx nyei mienh muoz nor, ninh mbuo kungx laaic duqv sienx Yesu naaic se mv maaih lamh longc, mv maaih mueiz, naaic benx sienx nyei yietc nyungc jauv. Mv baac bun yie mbuo hiuv duqv daaih nor, cuotv liuz Njoux Ziouv nor, mv maaih ganh dauh haih duqv maaih lamh hnamv dorngx aqv. Mv maaih ganh dauh Ziouv haih bun njien-youh baengh orn, dongh yietc liuz yietc liuz duqv yiem nyei wuov dauh. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en. Yaac mv duqv fiev njiec naaiv mv baac jangx taux Wuonh Ziou fin-saeng mbuo yiem Baav Ganh Saengv fih hnangv nyei. Ninh mbuo yaac oix mbenc norm mv deix gong, yaac oix zunh kuv fienx bun maiv sienx nyei mienh. Ziouv aac, naaiv za'gengh longx haic. Maaih camv norm beiv mv nziex maaih deix yie mbuo mv haiz mv hiuv, mv baac Ziouv aac, Ziouv ganh buatc naaiv norm jiu-baang dongh mbenc mv deix gong nyei. Tov Ziouv Singx Lingh oc zoux gong yiem mbenc nyei mienh nyei hnyouv bun ninh mbuo maaih qaqv, yiem mbenc zunh doz nyei mienh, yiem mbenc dongh daaih muangx kuv fienx nyei mienh. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv goiv hnyouv hnangv zinh ndaangc jiez gorn Bide mbuo gong-zoh mbuo zunh doz maaih 3000 mienh goiv hnyouv sienx duqv jiex wuom nyei leiz. Yie mbuo oix buatc hnangv nor, Ziouv, yaac sienx gorngv Ziouv yaac fih hnangv nyei, Ziouv oix buatc hnangv nor. Naaiv yie mbuo fungx bun Ziouv, tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv aqv. Naaiv dorh zieqv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh Guv Lim Saeng oc, duqv dorh mbuo daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Hnangv gorngv kaav nor mbuo aengx juangc jienv ceng Tin-Hungh yietc diuh nzung liuz mbuo daaih hoqc ih muonz nyei Ging-Sou waac oc. Nor mbuo aengx muangx diuh nzung oc. O cing-nzengc mueiz, lungh ndiev longc jienv haic nyei muonz, wuov norm ziangh hoc se Njoux Ziouv daaih cuotv seix. Wuov zanc la'heic lungh ndiev yietc liuz buangh zuqc kouv, zuqc buangh youc nzauh, zanc-zanc buangh nzengc naaiv lungh ndiev. Ziouv Yesu cingx zuqc paaiv njiec taux naaiv baamh gen, weic oix tengx yienc zungv mienh maiv guangc zuiz-nin. Yie tov buoqc zaangc oix ceng meih Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc mbuo muonz baengh fim nyei Ziouv, yie daaih yiem naaiv koi jauv bun mienh maanc haic mingh taux tin-dorngh. Ziouv nyei njang-laangc hinc cuotv yiem Yesu Ziouv jienv, njiec lungh ndiev daaih, maanc mienh kungx maaih zuiz hnangv. Yangh njang nyei jauv benx Tin-Hungh ceix bun nyei jauv, yietc guanh guaix gorx fin-saeng gan jienv domh hleix mingh. Weic naaiv ninh bun mienh maanc haih biauv duqv ndutv daaih, weic zuqc Tin-Hungh weic mbuo sienx ninh nyei maengc. Yie tov buoqc zaangc oix ceng meih Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc mbuo muonz baengh fim nyei Ziouv, yie daaih yiem naaiv koi jauv bun mienh maanc haic mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh bun lingh nyauv mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Ninh nyei lingh gorngv taux zien hnamv caux baengh orn. Sienx Ziouv Yesu, mbuo cingx benx yietc guanh muoz-doic. Meih waaic nyei sic yiem hnyouv Njoux Ziouv tengx guangc nzengc. Mbuo Ziouv a'hneiv baaux nzung bun mbuo ziepc zuoqv hnyouv, taaih ninh yaac ceng Njoux Ziouv Yesu Giduc. Yie tov buoqc zaangc oix ceng meih Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc mbuo muonz baengh fim cuotv daaih yiem naaiv. Koi njoux bun mienh maanc haic mingh taux tin-dorngh. Yie tov buoqc zaangc oix ceng meih Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc mbuo muonz baengh fim nyei Ziouv, yie daaih yiem naaiv. Koi njoux bun mienh maanc haic mingh taux tin-dorngh. Gengh aengx daaih youz baaux nzung gengh qiex gu'muangx, yaac baaux duqv longx haic. Fin-saeng aac, ninh nyei mbuox heuc nyungc fai? Mv dauh yie mbuox heuc nyungc fai? Da'fih fin-saeng mingh ndaangc mbaeqv laaix? Da'fih fin-saeng daaih nyauv deix ga'nyiec fai? Ndutv ninh. Ndutv deix mingh. Tov zuiz mienh muoz oc, da'fih fin-saeng. Gorngv jangx dorngx ninh heuc Sen nor fai? Gu'zeix fai lorqc, gu'lienh fin-saeng jangx Sen nor oc, jangx baaux nzung dauh. Fu'jueiv heuc Sen Fuqv nor mv baac. Se ninh nyei mbuox heuc wuov Sen, Sen Fuqv oc. Longc hnyouv duqv aengx naaiv dauh Youz Sen, ninh duqv baaux nzung, duqv dorngc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv hnamv taux Yesu cuotv seix nyei qangx nyei nzung. Hnangv nor mienh muoz mbenc jangx, jangx ninh mbuo mbuoqc daaih lauh haic, mbenc zuov jienv lauh haic, oix muangx haic. Hnangv nor mbuo juix norm ziangh hoc oc bun zanc fin-saeng dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc gaax ih muonz nyei hoc dauh oc, fin-mienh daaih buangh yungz ba'gi yungz nyei mienh oc. A'hneiv nyei tov zorqv njiec Guei Liemh fin-saeng die caux Yauh Fuqv fin-saeng die caux Zanc Fei fin-saeng, Wuonh Ceng fin-saeng oc. Baengh orn nyei, baengh orn nyei muonz, za'gengh benx njien-youh nyei muonz, orn-lorqc nyei muonz, bun mbuo ih muonz duqv maaih lengc jeiv nyei qangx. Bun mbuo daaih naaiv daaih gapv zunv doic juangc jienv yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Yaac tov zorqv yie mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz doic, mbuo ziex norm deic-bung ziex norm guoqv nyei mienh muoz yiem naaiv Việt Nam se lungh muonz zanc, Meiv Guoqv bung se lungh ndorm zanc. Ninh duqv gorngv Meiv Guoqv norm ziouc se lungh ndorm nziouv nyei orqc. Daaih buatc hiuv duqv gorngv maaih buatc maaih mienh muoz se corc gaanv jienv ziangh hoc bieqc dienx taaih daaih muangx, juangc jienv hoqc Ging-Sou, juangc jienv naaiv jiex Yesu cuotv seix zipv, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz lengc jeiv za'gengh haiz lengc jeiv bun taux yie duqv buatc naaiv Wuonh Ceng fin-saeng mbuo i hmuangv aengx caux deix i hmuangv juangc jienv ceng Tin-Hungh. Fin-saeng za'gengh yietc dauh baaux nzung zaangc daaih, benx da'yietv dauh oc, benx da'yietv dauh daaih mbuo mv dauh naaiv Sen ziouc benx da'nyeic dauh. O, gengh zic duqv ceng. Yie mbuo ei janx nyei waac gorngv กาสี mv baac mbuo mienh waac hnangv daaih mbuo heuc baaux nzung zaangc hnangv lorqc oc, baaux nzung zaangc. Gengh haiz longx hnyouv haic, laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv taux yietc zungv gorngv taux Yesu cuotv seix zipv, gorngv taux baengh orn muonz, njien-youh muonz, laengz zingh Tin-Hungh. Muonz lengc jeiv nyei qangx se oix caux mbuo mienh muoz-doic juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem ih muonz. Ih muonz nyei Ging-Sou nyei hoc-dauh se gorngv taux fin-mienh daaih buangh mangc yungh mienh. Ninh mbuo hoqc nyei Ging-Sou se yiem wuov Lugaa da'2 zaang, yiem wuov da'8 yiemc mingh taux 20 yiemc. Baac Ging-Sou daaih yie maiv doqc aqv, baac lorz deix mbaih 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 deix gorngv jienv mingh hnangv. Liuz yie longc yietc yiemc dongh wuov jiez gorn waac, se yiem, dongh yiem wuov, yiem da'ziepc wuov yiemc wuov. Yie oix tov doqc yiem da'ziepc naaiv yiemc. Ninh gorngv, fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux gorngv fin-mienh dorh kuv fienx daaih bun mbuo naaiv, oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Hnangv naaic yie oix caux mbuo mienh muoz-doic bun mbuo juangc jienv aengx daaux nqaang daaih bun mbuo hnamv diqv dien, fai mbuo aengx zaah mangc diqv dien dongh naaiv taux Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc. Mbuo buatc ih zanc mbuo yiem laangz zaangc fai mbuo mingh hei mingh horngc bieqc poux, yietc zungv buatc janx zorng dorngx dauh nzueic gau orqc, zorng dangh siqv dangh maeng dangh biangh, zorng ziex nyungc ndiangx setv, ziex nyungc ndiangx nyei setv, ziex nyungc dangh nyei setv, daaih nzueic nyei weic jiex Yesu cuotv seix zipv. Hnangv naaic mbuo dongh norm dorngx naaiv mbuo oix zuqc daaux nqaang daaih hnamv mangc gaax, hnamv mangc mbuo juangc jienv, hnamv mangc gaax mbuo jiex nor Ziouv Yesu cuotv seix zipv, mbuo oix duqv haaix nyungc. Mbuo liuz aac, mbuo buatc taux gorngv mbuo longc mv deix jauv daaih mbuo buatc naaic, zorng ziex nyungc leiz-baaix dorngh nyei nzueic nyei, mv baac mbuo zorng dauh dorngx dauh nzueic nyei. Mv baac mbuo oix zuqc hnamv taux mbuo ganh, mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mangc gaax mbuo oix duqv haaix nyungc. Liuz aac, mbuo buatc taux dongh wuov jiex daaih yietc hnyangx fai dorng dauh dorngh mueiz 360 hnoi jiex daaih, mbuo buatc guoqv jaa guoqv zaangc, ninh mbuo box bungx fienx cuotv TV fai, fai weic cuotv ndaaih fai, cuotv mbuo nyei phone fai, yietc hnoi mbuo buatc zungv maaih heuc ziex baeqv nyungc fienx, fai ziex cin nyungc fienx. Maaih nyungc baav fienx se haih orn duqv deix hnyouv nyei. Mv baac mbuo buatc maaih camv nyei fienx naaic mbuo buatc zoux bun mbuo oc, zoux bun mbuo gengh haiz nzauh nyei. Ih zanc dengh dengh norm lungh ndiev mbuo buatc dongh norm ziangh hoc naaiv mbuo buatc gorngv mbuo baengh orn nyei jiex Yesu cuotv seix zipv fai njien-youh nyei jiex Yesu cuotv seix zipv. Mv baac maaih norm baav deic-bung naaic mbuo corc maaih wuov ndortv naanc, maaih nzauh, maaih nyiemv, maaih ziex nyungc, maaih deix zuqc guangc maengc. Naaiv mbuo buatc dongh mv deix fienx naaiv mbuo hnamv gorngv se corc maaih benx wuov, maaih waaic nyei fienx, yaac maaih longx nyei fienx naaiv bun taux mbuo. Naaiv naaic mbuo gorngv taux ndortv heuc zien njien-youh se, zien njien-youh nyei fienx se hnangv naaiv. Mbuo mangc yiem wuov Lugaa da'nyeic zaang, yiem da'ziepc mingh taux, yiem da'ziepc yiemc mingh taux 14 yiemc Ging-Sou ninh gorngv mingh. Gorngv taux zien njien-youh se mbuo buatc taux gorngv ninh gorngv, fin-mienh gorngv, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun lungh ndiev mienh, oix duqv njien-youh baengh orn. Jaa joux oix duqv njien-youh baengh orn. Naaiv mbuo buatc taux dongh mv deix i joux waac naaiv bun taux mbuo. Hnangv naaic ih muonz yie caux mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou, mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou se mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux fin-mienh daaih buangh mangc yungh mienh. Liuz bun njiec daaih maaih se maiv camv ndongc haaix, maiv ndaauv ndongc haaix. Yaac oix gorngv ndaauv nyei mv baac zungv maaih deix zungv maiv haih lorz duqv waac gorngv. Juangc jienv mbuo hoqc mangc gaax. Hnangv naaic mbuo mangc taux yiem da'ziepc wuov yiemc Ging-Sou ninh mbuo buatc jiex daaih gorngv, mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu cuotv seix wuov muonz, liuz yietc zungv fin-mienh njien-youh nyei dorh kuv fienx daaih bun wuov norm deic-bung mangc ba'gi yungh nyei mienh. Yaac gorngv, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Naaiv mbuo buatc dongh mv norm dorngx naaiv bun mbuo mienh muoz mbuo hnamv longx-longx gorngv, mangc ba'gi yungh nyei mienh se, mbuo hnamv taux gorngv mangc ba'gi yungh nyei mienh se Ninh mbuo laaic lungh hnoi yaac zuqc caux ba'gi yungh yiem. Lungh muonz yaac zuqc caux ba'gi yungh yiem. Mbuo hiuv duqv gorngv goux ba'gi yungh nyei mienh naaic, yietc nzengc naaic mbuo hnamv gorngv ninh mv zeiz laaic dongh wuov ziouv mienh. Yietc nzengc naaic dongh wuov butv-zoih mienh, daaih ninh mbuo maaih ba'gi yungh camv nyei, ninh mbuo oix zuqc lorz bou daaih tengx ninh mbuo goux yungh, fai cingx bou daaih tengx ninh mbuo goux yungh. Dongh mv deix bou lorqc, mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo daaih oix zuqc benx mbuo gorngv hnangv naaic tengx mienh goux yungh, bietv nyanc bietv hopv fai bietv gong-zinh fai nyaanh hlaax fai, naaic mbuo hnamv gorngv dongh deix aqv. Liuz aqv, ninh mbuo yungh yiem haaix ninh mbuo oix zuqc caux yiem wuov. Mbuo hiuv duqv gorngv goux ba'gi yungh mienh naaic, mbuo zaah mangc gorngv wuov zanc nyei lungh ndiev yaac fih hnangv ih jaax lungh ndiev, mbuo hiuv duqv gorngv tengx mienh goux ba'gi yungh nyei mienh naaic, mbuo hnamv gorngv dongh mv deix mienh naaic ninh mbuo mv zeiz za'gengh benx butv-zoih mienh. Hnamv mbuo bun cing gorngv benx mienh jomc mienh fai mienh kouv mienh. Daaih mbuo mangc taux weic haaix nyungc mbuo buatc taux aqv, mbuo hnamv gorngv ninh mbuo laaic, ninh mbuo nyei njien-youh oc, mv deix laaic mbuo goux yungh nyei mienh fai goux, ninh mbuo yiem laaic yungh qangv hnoi muonz goux ba'gi yungh, mbuo sienx gorngv maaih nyungc baav mbuo sienx gorngv ninh mbuo yiem caux yungh yiem, ba'gi yungh yiem maaih nyungc baav laaic ninh mbuo yaac njien-youh nyei. Mv baac mbuo yaac sienx gorngv maaih nyungc baav laaic mbuo maaih camv nyei yietc nzengc naaic ninh mbuo mv maaih njien-youh. Mbuo hnamv taux gorngv njien-youh mbuo zungv haiz, mbuo kuh yiem kuh nyanc hnoi mbuo maaih dorngx oc, maaih lungh hnoi zanc maaih dorngx dauh mingh, muonz zanc maaih biauv nzuonx bueix njormh kuh yiem. Maaih bueix nyei dorngx oix zuqc maaih nziaaux laangh, oix zuqc maaih nziaaux jorm, ziex nyungc kuh yiem. Mv baac mbuo gorngv ba'gi yungh nyei mienh, aeqv, ninh mbuo laaic yiem dorngx dauh kouv. Hnangv naaic mbuo mangc taux weic haaix nyungc fin-mienh aqv, dorh kuv fienx daaih weic mv bun taux dongh wuov deix wuov guai nyei, butv zoih nyei, maaih mengh hoc nyei hiuv ndaangc, yaac oix zuqc daaih bun dongh mv deix dongh wuov goux ba'gi yungh nyei mienh, mienh jomc mienh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv dongh mbuo buatc gorngv fin-mienh daaih dorh kuv fienx daaih bun ninh mbuo, bun ninh mbuo ndaangc mbuo buatc mengh, mbuo buatc taux dongh naaiv kangv naaiv. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv laaic, mbuo buatc taux gorngv liuz mbuo mangc taux yiem fih hnangv nyei njiec daaih mbuo buatc gorngv kuv fienx naaic, kuv fienx njiec naaiv baamh gen oc. Kuv fienx njien-youh nyei kuv fienx fai baengh orn nyei kuv fienx njiec naaiv baamh gen. Liuz aac, naaiv kuv fienx se eix leiz mbuo buatc dauh fai benx yietc nyungc naaic heuc benx zien hec nyei fienx, fai benx ziangh maengc nyei fienx, fai benx ziangh maengc nyei kuv fienx. Liuz aac, weic bun taux lungh ndiev maanc guoqv, fai heuc maanc fingx, fai gorngv maanc nyungc waac. Liuz mbuo gorngv maiv gunv butv zoih fai jomc, laaix yietc zungv naaiv dauh dauh, dauh dauh, dauh dauh oix duqv naaiv deix kuv fienx oix bun taux dauh dauh fih hnangv nyei. Mbuo sienx gorngv naaic kuv fienx daaih bun taux dongh goux ba'gi yungh nyei mienh yaac mv zeiz kungx daan weic bun taux goux ba'gi yungh mienh hnangv. Yaac bun taux yietc zungv dongh wuov mbuo lungh ndiev daaih geh gorngv lungh ndiev, gorngv maanc fingx maanc, gorngv maanc nyungc waac nyei mienh dauh dauh duqv zipv kuv fienx fih hnangv nyei. Mbuo buatc dongh mv norm dorngx naaiv. Liuz aqv, mbuo maaih yietc nyungc gorngv taux weic ih hnoi lorqc, mbuo buatc taux gorngv kuv fienx daaih bun mangc ba'gi yungh nyei mienh liuz ninh mbuo duqv haiz fin-mienh douc nyei, dongh wuov njien-youh nyei kuv fienx, baengh orn nyei kuv fienx weic bun ninh mbuo. Liuz ninh mbuo duqv zipv daaih naaic ninh mbuo haiz nor, ninh mbuo haiz gengh haiz njien-youh haic, orn-lorqc haic. Liuz ninh mbuo ziouc oix mingh njien-njien youh-youh nyei oc, mingh dorh kuv fienx mingh bun taux ganh dauh. Hnangv naaic bun mbuo mangc aengx maaih yietc nyungc bun mbuo mingh taux dauh fatv. Mbuo mingh mangc taux yiem Maako Sou yiem 16 zaang, yiem 15 wuov yiemc Ging-Sou, liuz Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh, mbuox maanc mienh. Hnangv naaic mbuo mangc dongh mv kang oc, mv kang Ging-Sou naaiv gorngv mbuox mbuo. Liuz mbuo hnamv taux gorngv aac mbuo ih jaax hnoi oc, mbuo buatc yiem naaiv lungh ndiev mbuo buatc dongh wuov mv norm Ziouv Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc, hnyangx-hnyangx hnyangx-hnyangx jiex taux Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc, norm-norm deic-bung, liuz aac fingx-fingx mienh, liuz yietc zungv dongh wuov Tin-Hungh mienh, ninh mbuo nyei mouz deic se ninh mbuo oix zuqc huin oc, huin nzuonx fai huin mingh mangc taux kuv fienx nyei gong. Weic zuqc aqv, mbuo duqv sienx daaih, duqv sienx Tin-Hungh daaih ndaangc, liuz mbuo weic mbuo duqv njien-youh, naaiv mbuo maaih baengh orn. Liuz hnangv naaic mbuo weic mbuo hnangv jangx baaux deix ziex diuh nzung oc, hnangv dauh sen baaux diuh nzung wuov, weic zuqc mbuo hnamv mienh, hnamv zuangx mienh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih yietc zungv nor zoux fin-saeng nyei mienh fai Ziouv nyei gong-mienh fai jiu-baang mienh nyei mouz deix, se cingx daaih oix zuqc gapv zinh gapv nyaanh fongc horc ziex nyungc mbenc za'eix daaih weic zunh kuv fienx, weic bun taux mbuo nyei muoz-doic, bun taux mbuo nyei cien-ceqv, bun taux mbuo nyei laangz zaangc mienh, oix bun ninh mbuo duqv zipv kuv fienx. Liuz oix bun ninh mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih, oix bun ninh mbuo duqv njien-youh hnangv mbuo duqv njien-youh, oix bun ninh mbuo duqv baengh orn hnangv mbuo duqv baengh orn. Hnangv naaic mbuo mangc taux mbenc dongh Nor Yesu cuotv seix zipv laaix mbuo mbenc yietc nzunc zipv mv zeiz gorngv kungx haic. Haaix hnoi mbuo mangc taux yietc nyungc mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc taux yiem naaiv Việt Nam, yiem Hồ Chí Minh ninh mbuo yiem wuov domh Ging-Sou horqc dorngh zunh kuv fienx. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv yaac daaih ndortv zinh ndortv nyaanh camv gorngv mv fungc aqv. Liuz yaac duqv mienh sienx camv daaih laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc yiem Hà Nội wuov jiex bung yaac fih hnangv, yiem mbuo Đắk Nông saengv naaiv yaac fih hnangv, benx ziex nyungc zunh kuv fienx daaih weic mbuo buatc haaix nor maaih deix ndongc haaix go 100 lengh kilo jauv oix zuqc cingv cie daaih dorh dongh wuov mienh muoz mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo daaih muangx kuv fienx, bun ninh mbuo daaih haiz kuv fienx. Naaiv weic zuqc mbuo duqv zipv njien-youh nyei fienx, mbuo duqv zipv baengh orn nyei fienx daaih, mbuo ih hnoi mbuo haiz maaih njien-youh, mbuo haiz maaih orn-lorqc, liuz mbuo haiz maaih hnyouv hnamv mienh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc dorh kuv fienx mingh zunh bun ninh mbuo. Hnangv mbuo nyungc zeiv hnangv ih muonz zanc wangc fin-saeng mbuo laaic oc, mbuo gengh jiez gorn mbenc daaih lauh ndaauv, oix zuqc tov hungh jaa bun leiz, yaac mbenc zinh mbenc nyaanh mbenc zorng dorngx ziex nyungc za'gengh ndortv camv nyei. Yaac tengx mbuo yaac longc ziangh hoc camv nyei daux gaux. Mbuo yaac hnamv jienv gorngv ih muonz zunh zanc wangc fin-saeng mbuo zunh kuv fienx yaac hnamv jienv oix duqv mienh sienx Tin-Hungh. Weic ih hnoi mbuo duqv kuv fienx, njien-youh nyei kuv fienx, baengh orn nyei kuv fienx, zien nyei kuv fienx bungx nqoi mbuo mi'aqv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih maaih hnyouv hnamv mienh. Mbuo cingx daaih oix zuqc ei jienv Ziouv Yesu nyei, Ziouv Yesu paaiv nyei lingc. Ninh mbuo cingx daaih oix zuqc hnangv naaic nor zoux jienv mingh. Hnangv naaic yie hnamv taux gorngv ih zanc mbuo buatc taux mbuo Iu-Mienh oc, mbuo Iu-Mienh mbuo yiem taux hnangv yiem Meiv Guoqv, ih hnoi mingh taux Meiv Guoqv oc, mingh taux norm-norm jiu-baang, norm-norm jiu-baang nyei fin-saeng, norm-norm jiu-baang nyei gong-mienh, liuz caux jiu-baang doic mouz dauh yietc zungv gorngv nyei waac, daaih yietc zungv dauh dauh gorngv nyei waac zoux nyei sic yietc zungv hungx mingh, mouz deic hungx mingh taux kuv fienx nyei gong. Yie buatc norm dorngx gengh orn duqv hnyouv camv haic, weic zuqc naaiv mbuo duqv zipv kuv fienx daaih ndaangc mi'aqv. Ih hnoi mbuo duqv zipv nyei kuv fienx, naaiv nyungc kuv fienx se ziangh maengc nyei kuv fienx, bungx nqoi mbuo yiem zuiz, yiem mienv, yiem Saadaan buoz-ndiev cuotv daaih naaiv nyungc kuv fienx nyei domh qaqv. Ih hnoi mbuo duqv njien-youh, ih hnoi mbuo duqv baengh orn, liuz mbuo cingx daaih maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo cingx daaih oix zuqc zunh kuv fienx weic bun taux ganh dauh. Dongh naaiv kang Ging-Sou gorngv mbuox mbuo. Hnangv naaic mbuo aengx mangc taux dorngx mbuo hnamv taux, mbuo aengx mangc taux gorngv mbuo buatc taux yietc nyungc hnangv nor. Ninh gorngv, maiv gunv oc, maiv gunv maanc guoqv maanc fingx, liuz gorngv maanc nyungc waac, liuz dauh dauh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh benx zuiz-mienh fih hnangv nzengc. Ih jaax hnoi mbuo mangc taux gorngv mv zeiz kungx gorngv mangc ba'gi yungh mienh hnangv, mangc ba'gi yungh mienh benx mienh jomc mienh fai benx maaih zuiz nyei mienh hnangv. Jaax hnoi yiem lungh ndiev maaih gunv mbuo butv zoih ndongc haaix, guai ndongc haaix, yietc zungv mbuo mouz dauh baamh mienh, mbuo dauh dauh mbuo benx zuiz-mienh nzengc. Dauh dauh benx zuiz-mienh nzengc. Cuotv liuz Ziouv Yesu laaix, mv maaih lungh, yiem naaiv lungh ndiev mv maaih ganh dauh, mv maaih ganh dauh gorngv mv maaih zuiz. Kungx Ziouv Yesu ganh nduqc dauh laaix benx cing-nzengc, benx dunh yunh nyei mienh hnangv. Hnangv naaic mbuo mangc taux yiem naaiv Lomaa, yiem da'3 zaang yiem wuov 23 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix nyei zingh nyeic se mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juoqc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh naaiv aqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux dongh mv kang Ging-Sou gorngv mbuo mouz dauh baamh mienh, mbuo mouz dauh baamh mienh, mbuo weic zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Naaiv nyungc gong-zinh, naaiv nyungc zuiz nyei gong-zinh bun mienh zuqc daic se zuqc daic, norm daic se mv zeiz weic gorngv maaih deix yaac zuqc orv sin daic yaac maaih nyei. Weic laaix zuiz, laaix zuiz nyei gorn-baengx zuiz, zuiz ndortv njiec daaih weic yiem jiez gorn yiem mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv Aa^ndam Haawaa. zuiz nyei douh zong, zuiz linh daaih taux mbuo ih jaax hnoi lungh ndiev, mbuo mangc lungh ndiev mangc mienh. Ninh mbuo lungh ndiev mangc mienh mouz dauh maaih zuiz. Maaih deix gorngv zuiz, zuiz se mbuo hiuv duqv gorngv zuqc daic, mv baac maaih deix zuqc daic orv sin, maaih deix yaac zuqc daic lingh wuonh. Maaih deix laaix mbuo buatc ih jaax hnoi mbuo buatc ni, maaih deix cuotv mingh zoux zaqc ni, daix mienh ni, mingh daix mienh, mienh aengx daaux nqaang daix, mingh daix mienh mv baac mienh aengx daaux nqaang daix ninh. Naaiv wuov nyungc mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix yaac zuqc wuonx loh wuonx taux daic. Naaiv naaic yaac fih hnangv gorngv yietc kang daaih benx zuiz nyei gong-zinh. Mv baac longc jienv jiex se mbuo hnamv taux gorngv wuov lingh wuonh zuqc daic se gorngv mbuo mv sienx Ziouv Yesu oc, mbuo mv sienx Ziouv Yesu, mbuo mv gorngv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, naaiv nyungc zuiz laaix bun mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic se mbuo hiuv duqv gorngv naaiv nyungc daic laaix, oix daic laaix maiv haih daic. Hnangv mbuo buatc taux yiem Ging-Sou gorngv, ziex dorngx Ging-Sou gorngv taux mbuo setv mueiz Ziouv Yesu daaih norm hnoi, liuz mbuo oix daic lorz mv duqv jauv daic, oix heuc mbong hlang mbong aiv mbaang ndapv mv baac zungv mv haih ndapv. Naaiv nyungc zuiz, naaiv nyungc zuiz nyei gong-zinh. Se gorngv mbuo mv sienx Ziouv Yesu, kungx Ziouv Yesu ganh, mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh bun dongh mv norm domh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic oc, baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic bun mbuo duqv caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, se dongh naaiv. Hnangv naaic mbuo mienh muoz-doic, yie caux mbuo mienh muoz-doic mbuo hnamv mangc, dongh mv norm domh zingh nyeic mbuo hnamv taux gorngv ndongc mv norm domh zingh nyeic ndongc naaiv hlo, ndongc naaiv maaih jaax-zinh bun taux mbuo, mbuo zungv, mbuo hnamv mangc gaax mbuo puix duqv zipv nyei fai? Mbuo hnamv mangc mbuo mv puix duqv zipv, weic mbuo maaih zuiz hlo jiex ndaangc, maaih zuiz camv jiex ndaangc, mbuo mv puix duqv zipv norm Tin-Hungh ceix bun nyei domh zingh nyeic. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh baeqc baeqc ceix bun mbuo se ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu Giduc aqv. Njiec naaiv baamh gen daaih cuotv seix daaih weic bun mbuo, bun mbuo cuotv seix daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax bun mbuo duqv njoux. Se naaiv se bun mbuo duqv njoux mv baac bun mbuo duqv naaiv nyungc njien-youh. Naaiv nyungc njien-youh, naaiv nyungc baengh orn, se mbuo sienx Ziouv Yesu duqv caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, mbuo biaux ndutv zuiz, hnangv naaic mbuo naaiv nyungc njien-youh. Liuz mbuo mangc taux naaiv gorngv dongh naaiv norm zingh nyeic mbuo, mbuo gorngv taux mbuo oix gorngv taux norm zingh nyeic naaic, mbuo maaih zinh maaih nyaanh mbuo yaac maaiz mv duqv, fai mbuo yaac maaiz maiv dongz, mbuo yaac maaiz maiv dongz nyungc aqv. Maaih zinh maaih nyaanh maaih gunv mbuo butv zoih butv zieqv maaih nyaanh ndongc haaix camv mbuo yaac maaiz mv duqv. Mv baac longc jienv jiex se mbuo oix duqv zipv norm zingh nyeic se mbuo oix zuqc sienx. Mbuo oix zuqc sienx Ziouv Yesu hnangv mbuo cingx daaih duqv zipv. Yie mbuo Yo^han da'3 zaang 16 yiemc Ging-Sou gorngv mengh nyei bun mbuo, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv yiemc Ging-Sou se benx Ging-Sou nyei mba'nziu gorn. Ging-Sou nyei mba'nziu gorn benx dongh wuov wuonv jiex se dongh naaiv aqv. Maaih i joux gorngv. Naaic mbuo buatc taux gorngv haaix dauh da'faanh Tin-Hungh hnamv haic mbuo, Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Ninh mbuo yietc zungv aqv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, maiv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc oc. Duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh naaiv mbuo buatc gorngv taux gorngv naaiv nyungc zingh nyeic se mbuo maaih zinh maaih nyaanh mbuo maaiz mv duqv, kungx oix zuqc sienx Ziouv Yesu, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, liuz mbuo cingx daaih duqv zipv naaiv nyungc zingh nyeic. Naaiv norm zingh nyeic se mbuo duqv caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Aengx mangc taux da'luoqc yie mbuo mangc buatc yiem Lomaa, mbuo buatc taux mbuo mangc taux yietc kang dongh wuov Lomaa da'10 zaang yiem 13 yiemc Ging-Sou gorngv mengh nyei mbuox mbuo. Ninh gorngv taux haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh duqv njoux aqv. Haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh duqv njoux aqv. Mbuo mv zeiz kungx longc nzuih heuc hnangv. Mv zungv geix kungx heuc Ziouv nyei mbuox hnangv. Nzuih heuc, nzuih heuc, hnyouv yaac oix zuqc sienx. Hnangv naaic nor mbuo cingx daaih duqv njoux. Mv zeiz kungx nzuih nyiemc, nzuih nyiemc hnyouv oix zuqc sienx liuz cingx daaih mbuo cingx daaih duqv njoux. Mbuo buatc aengx gauh mengh mbuo buatc yiem, mbuo buatc taux yiem wuov Yo^han da'1 zaang yiem 13 yiemc Ging-Sou yaac gorngv, ninh gorngv, mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnangv naaic mbuo ih hnoi mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se weic zuqc gorngv taux naaiv mbuo maiv maaih haaix nyungc maaih lamh beiv oc, maaih lamh beiv, maaih lamh beiv dongh wuov, maaih lamh beiv dorngx dongh mbuo duqv nyei njien-youh. Ih hnoi mbuo duqv sienx Ziouv Yesu daaih, mbuo, Tin-Hungh bun mbuo maaih leiz, bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz, bun mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, duqv benx Tin-Hungh cien haic nyei naamh nyouz. Mv maaih dorngx beiv. Mbuo duqv naaiv nyungc njien-youh naaic mbuo mv maaih dorngx beiv. Mbuo za'gengh haiz laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Liuz mbuo mangc njiec mingh yietc kang ninh gorngv, hnangv naaic maiv dungx zuov, maiv dungx zuov, gaanv goiv hnyouv oc, gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih. Liuz zien oc, zien sienx Tin-Hungh oc, zien sienx Tin-Hungh. Hnangv yiem Gong-Zoh 3 zaang 19 yiemc Ging-Sou wuov, ninh gorngv taux weic naaiv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc meih mbuo nyei zuiz. Ih hnoi mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo hnamv mangc gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz, mbuo nzuonx goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn liuz, Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo maaih njien-youh, bun mbuo maaih baengh orn. Ih jangx hnoi lungh ndiev mbuo mangc gaax zuqc zuiz gunv jienv nyei mienh, ninh mbuo maaih njien-youh nyei lorqc. Ninh mbuo mv sienx Ziouv Yesu ninh mbuo yaac maaih njien-youh nyei lorqc. Mv baac ninh mbuo nyei njien-youh se ganh nyungc, ganh nyungc njien-youh. Mbuo mangc ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo duqv nyei njien-youh laaic za'gengh weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx Tin-Hungh weic mbuo duqv caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, mbuo hnamv jienv maaih norm dorngx weic mbuo oix duqv nyei dongh wuov njien-youh jiex nyei dorngx wuov. Liuz mbuo aengx mangc taux da'yietv kang yiem E^fe^so, yiem 2 zaang 8 yiemc Ging-Sou gorngv, mbuo buatc gorngv mengh mbuox mbuo, ninh gorngv taux meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. E^fe^so 2 zaang 8 yiemc Ging-Sou gorngv, ih hnoi mbuo yiem naaiv lungh ndiev mbuo gorngv taux mv maaih ganh diuh jauv. Cuotv liuz mbuo mv sienx Ziouv Yesu naaic mbuo mv maaih ganh diuh jauv. Mbuo maaih zinh maaih nyaanh mbuo yaac mv maaih maaiz duqv Tin-Hungh njoux mbuo, mv maaih maaiz duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Longc jienv jiex mbuo oix zuqc sienx, mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx mbuo cingx daaih haih duqv. Hnangv naaic Tin-Hungh ceix bun nyungc zingh nyeic se mv maaih haaix nyungc maaih lamh beiv oc, mv maaih nyungc maaih lamh beiv aqv, bun mbuo duqv caux oc, bun mbuo duqv weic Tin-Hungh nyei en. Ninh bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh, bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei en. Ninh ceix nyungc zingh nyeic se benx domh zingh nyeic. Naaiv nyungc zingh nyeic se bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nyei zingh nyeic, bun mbuo duqv njien-youh baengh orn. Hnangv naaic nor, ninh daaux nqaang daaih bun mbuo setv mueiz oc, nzutv zunv. Aengx daaux nqaang mbuo aengx doqc yiem wuov Lugaa 2 zaang, yiem 15 yiemc. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Naaiv oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh, mv zeiz weic daan kungx bun mbuo Iu-Mienh, bun lungh ndiev maanc fingx mv norm lungh ndiev, gormx mv norm lungh ndiev, gorngv maanc fingx mienh, gorngv maanc nyungc waac, maanc nyungc nyei ndopv-setv. Kuv fienx oix bun mienh duqv njien-youh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun njiec daaih maaih biei joux waac, mbuo oix caux mbuo mienh muoz-doic dorh mv deix biei joux waac setv mueiz dorh daaih ei jienv longc. Da'yietv nyungc kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi mbuo duqv njien-youh, mbuo oix zuqc dorh mv norm njien-youh nyei kuv fienx weic zunh bun mienh. Ninh gorngv haaix dauh zipv naaiv kuv fienx yaac sienx Ziouv Yesu nyei ziangh seix caux nqa'haav hingv wuov seix oix duqv njien-youh. Ziangh seix mbuo duqv njien-youh, nqa'haav hingv wuov seix mbuo aengx gauh duqv njien-youh. Gauh duqv njien-youh. Liuz, gunv bungx hnyouv sienx, maaih deix mienh mv bungx hnyouv sienx. Maaih deix mienh corc aengx gamh nziex oc, mbuo gunv bungx hnyouv sienx. Se gorngv mbuo mv bungx, mbuo mv sienx, nzauh heix mbuo, mbuo mv dungx gorngv nzauh heix zuqc nduov. Ih jaax hnoi laaix maaih deix mienh laaix sienx Tin-Hungh maaih deix gorngv nzauh heix laaix nziemx zien, nzauh heix laaix jaav, nzauh heix laaix mv zeiz, za'gengh maaih Tin-Hungh nyei fai mv maaih. Maaih deix laaix corc aengx gorngv laaix nziex zuqc nduov. Mbuo gunv bungx hnyouv sienx, weic zuqc Tin-Hungh se dongh jiez gorn setv mueiz, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maac muotc wuov dauh Tin-Hungh. Maaih gunv lungh ndau maac muotc jiex nzengc, Tin-Hungh yietc liuz yiem. Maiv dungx oc. Tov mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz-doic, dongh mbuo maaih deix maaih gunv mbuo sienx daaih ndaangc, mbuo mv gaengh duqv goiv yienc maengc, mbuo mv gaengh duqv zipv norm njien-youh baengh orn. Mbuo jiex nor Yesu cuotv seix zipv oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih, zipv Tin-Hungh nyei njien-youh, zipv Tin-Hungh nyei baengh orn weic goiv yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo duqv njien-youh. Liuz mbuo mv dungx zuov, zuov laaix mbuo nzauh heix mbuo haih zaih oc, piatv ziangh hoc. Maaih deix laaix mbuo buatc korv-lienh nyei, maaih deix mbuo mangc jienv jiex norm Yesu cuotv seix zipv. Mbuo loz-hnoi mbuo Iu-Mienh maaih joux waac gorngv, haaix dauh maengc ndaauv wuov dauh se jiex duqv 30 muonz, maengc nangv wuov dauh laaix jiex mv duqv 30 muonz. Ih hnoi mbuo oix zuqc gorngv haaix dauh maengc ndaauv se jiex duqv Yesu cuotv seix zipv, laaix mbuo za'gengh haiz njien-youh aqv. Maaih deix maengc nangv zungv liemh mv duqv jiex Yesu cuotv seix zipv. Ih zanc mbuo mangc taux gorngv mbuo yietv bieqc norm hlaax mbuo zungv oix zuqc daux gaux jienv bun jiu-baang mienh dauh dauh baengh orn nyei jiex Yesu cuotv seix zipv, njien-youh nyei jiex Yesu cuotv seix zipv. Ih hnoi mbuo naaiv ndamv naaiv se jiu-baang yaac maaih dauh gorx corc hnyangx-jeiv corc mv gaengh gong 59 hnyangx hnangv. Naaiv zinh ndaangc dongh mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc maaih deix hopv diuv camv, guoqv yinh mbiaauc camv, zoux bun piom waaic, butv cancer ih hnoi nzuonx seix mi'aqv. Ih hnoi fungx sei nzuonx seix, mbuo bun cing gorngv mv jiex, jiex mv duqv Yesu cuotv seix zipv. Mbuo mv dungx zuov, zuov haih piatv ziangh hoc se dongh naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou nzengc mbuo naaiv. Wow, laengz zingh oc, laengz zingh Zanc Fin fin-saeng duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou oc. Fin-mienh daaih buangh yungz ba'gi yungh nyei mienh, fin-mienh dorh jienv haaix nyungc fienx daaih? Se kuv fienx oc, zien njien-youh nyei fienx, ziangh maengc nyei kuv fienx, bun taux lungh ndiev dauh dauh mienh, bun taux lungh ndiev dauh dauh mienh. Meih caux yie oix zuqc zipv naaiv kuv fienx, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maiv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac mbuo duqv mbuox fiev jienv ziangh maengc daan yiem gu'nguaaic tin-dorngh, se gorngv hei hei mbuo duqv faaux tin-dorngh. Wow, naaiv nyungc fienx meih caux yie duqv zipv liuz oix zuqc gaanv sienx dongh lorz buatc daaih, sienx Ziouv deix oix zuqc nanv wuonv, sienx wuonv, gaanv longx Tin-Hungh, liuz dongh mv gaengh lorz buatc wuov deix, ih muonz duqv haiz nyei, lengc jeiv ih muonz duqv bieqc daaih, daaih buangh doic yiem naaiv juangc jienv hoqc fai nqa'haav aengx bieqc daaih buatc fai duqv muangx fai duqv haiz fai mienh muoz, tov meih mbuo dorh mingh hnamv, dorh mingh corng, dorh mingh gaanv gaanv, goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu. Naaiv kuv fienx bun taux meih caux yie oc. Ziouv Yesu Giduc cuotv seix nyei qangx, Christmas nyei qangx se dongh naaiv aqv. Christmas nyei qangx se dongh njoux en bun taux meih caux yie. Hnangv naaiv yiem fuqv fin-saeng aac, yiem fuqv fin-saeng aengx maaih deix haaix nyungc jaax tipv fai buatc deix haaix nyungc yiem naaiv fin-mienh oc, daaih buangh yungz ba'gi yungh nyei mienh oc. Koi dangh maiv oc. Gaengh koi maiv, gaengh koi, gaengh duqv maiv oc. Fin-saeng camv haic oc, duqv porv mengh bun mbuo, yaac mbuo hiuv taux mbuo horpc zuqc hnangv nor dau naaiv Tin-Hungh mbuox bun mbuo nyei kuv fienx, se zuqc gaanv jienv zipv Ziouv Yesu weic bun mbuo haih duqv njien-youh baengh orn oc, benx mbuo ganh nyei buonc nyei. Haaix dauh zipv Yesu se duqv zien njien-youh baengh orn benx mbuo nyei buonc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh bun fin-mienh daaih box fienx bun taux goux ba'gi yungh nyei mienh duqv hiuv, gorngv heuc ninh mbuo mv dungx gamh nziex weic zuqc ih hnoi, wuov mv dungx gamh nziex se weic zuqc wuov benx orn-lorqc njien-youh nyei fienx. Benx orn-lorqc njien-youh nyei fienx, mv zeiz benx gamh nziex nyei fienx. Mbuo baamh mienh ndortv njiec zuiz, mbuo yietv buatc haaix nyungc wuov mbuoqc horngh nyei jauv se mbuo gauh camv mbuo gamh nziex, weic zuqc mbuo zuiz gox jienv mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv daic lov naaiv Tin-Hungh daaih dingc mbuo nyei zuiz, siemv mbuo nyei zuiz aqv. Mv baac Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv heuc maiv dungx gamh nziex weic zuqc naaiv mv zeiz daaih dingc zuiz. Naaiv se ndau wuov daaih bun mienh camv duqv njien-youh orn-lorqc oc. Naaiv se benx gengh longx haic. Naaiv oix bun mienh muoz hiuv duqv gorngv mbuo mv zuqc ndau wuov gamh nziex ndortv deic nyuoqc aqv, weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu daaih cuotv seix daaih njoux mbuo mi'aqv oc. Se borqv mingh dongh 11 wuov yiemc oc, jangx wuov fin-saeng duqv doqc taux ndau wuov Lugaa da'2 zaang da'10 yiemc gorngv fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Mv baac ndau wuov 11 wuov yiemc borqv jienv mingh gorngv weic haaix diuc, weic haaix diuc duqv njien-youh se ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv. Dongh naaiv norm dorngx aqv, dongh haih tengx mbuo ndau wuov duqv njien-youh oc, se Njoux Ziouv cuotv seix. Mbuo ndortv, mbuo zuqc Tin-Hungh nouz jienv weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh, mbuo hungx jienv deic nyuoqc mingh, maiv maaih haaix nyungc haih daaih njoux mbuo. Ndau wuov I^saa^laa^en Mienh, ndau wuov goux ba'gi yungh mienh hiuv duqv bieqc hnyouv gorngv ndau wuov ninh mbuo goux jienv ba'gi yungh naaic, haaix dauh ba'gi yungh benx ba'gi yungh gouv, ba'gi yungh dorn, dongh nzueic jiex maiv waaic fangx naaic aqv. Dinh hnoi oix zuqc dorh mingh daix weic benx ziec nyei ga'naaiv, siev maengc weic mbuo. Liuz aeqv, nduov wuov daaih weic liouc ninh nyei nziaamv mingh fuqv wuov cing-nzengc jiex wuov qongx nyei leiz-baaix dorngh, weic tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Aeqv, hnyangx-hnyangx oix zuqc zoux. Liuz aeqv, nduov wuov benx ziangh hoc ziangv jienv taux gorngv wuov maaih norm hnoi zien nyei ba'gi yungh dorn, Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, se dongh njoux Ziouv naaiv aqv, dongh heuc Maa^si^yaa naaiv aqv, dongh Giduc naaiv, oix cuotv seix daaih. Ninh mbuo zuov jienv naaic norm hnoi. Ba'gi yungh, goux ba'gi yungh nyei mienh, ninh mbuo zuov jienv norm hnoi, ninh mbuo bieqc hnyouv haic gorngv nduov wuov mbuo za'gengh qiemx zuqc wuov dauh Njoux Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo nyei aqv. Liuz aeqv, ninh mbuo benx nduov wuov aiv nyei mienh, maiv mengh hoc nyei mienh, yiem wuov huaav lomc goux ba'gi yungh, huaav deic-bung-huaang, huaav ndeic goux ba'gi yungh hnangv. Hnangv naaic, duqv haiz naaiv deix fienx naaiv za'gengh orn-lorqc njien-youh haic wuov nyungc gorngv, yiem naaiv mingh Njoux Ziouv cuotv seix aqv, mbuo ba'gi yungh dorn, dongh wuov hnyangx-hnyangx oix zuqc dorh mingh daix wuov, dongh wuov mv dunh yunh nyei njoux mbuo wuov. Ih zanc aeqv, mbuo duqv zien ba'gi yungh dorn, dongh wuov Njoux Ziouv, Maa^si^yaa wuov dauh daaih cuotv seix daaih, siev ninh nyei maengc weic mbuo. Naaiv se gengh benx nduov wuov orn-lorqc njien-youh haic bun taux nduov wuov goux ba'gi yungh nyei mienh. Goux ba'gi yungh mienh gengh bieqc hnyouv longx haic taux norm dorngx. Ninh mbuo se daaih nduov wuov gaanv jienv mbuox laanh mbuox laanh gorngv, Nyaqc hnyouv naaic mbuo gaanv cuotv jauv mingh, guangc jienv mbuo nyei ba'gi yungh yiem wuov ndeic aqv, cuotv jauv mingh mangc wuov dauh Njoux Ziouv aqv. Ninh mbuo mv zeiz gorngv ngaih jienv, O, ih hnoi yie gengh duqv buatc fin-mienh. O, ih hnoi yie gengh duqv haiz fienx. Liuz, O, naaiv gengh dorh mingh gorngv mbuox mienh, gorngv yie haiz buatc fin-mienh aqv, dorh daaih benx haih nziaauc nyei jauv. Ninh mbuo za'gengh mv zeiz benx haih nziaauc nyei jauv, ninh mbuo gengh a'hneiv orn-lorqc haic liuz gengh mbuox jienv doic cuotv jauv mingh taux Mbetc^le^hem Mungv, dongh wuov Yesu cuotv seix dorngx, mingh wuov baaix zaangc Ziouv Yesu, a'hneiv orn-lorqc haic. Fin-saeng gorngv mbuox mbuo nor, mbuo mv dungx kungx nduov wuov houc Yesu cuotv seix zipv hnangv, za'gengh oix zuqc goiv hnyouv, maiv dungx ngaih hnangv ba'gi yungh dorn nor, za'gengh goiv nzuonx daaih, gengh cuotv jauv jiez sin guaatv sin daaih lorz Tin-Hungh aqv, daaih lorz Ziouv Yesu aqv. Liuz mbuo se daaih haih benx dongh wuov, dongh fin-mienh baaux nzung gorngv yiem hlang jiex bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, yiem lungh ndiev maanc mienh dongh Tin-Hungh a'hneiv wuov deix mienh duqv baengh orn. Mbuo oix benx dongh Tin-Hungh a'hneiv wuov deix mienh zuqc hnangv ba'gi yungh dorn, goux ba'gi yungh nyei mienh nor, gaanv jienv goiv hnyouv, gaanv jienv mingh lorz Yesu, gaanv jienv zipv Ziouv Yesu nyungc. Yie se duqv gorngv deix mba'naaiv bun mbuo mienh muoz oc. Jaax jienv dengv taux fin-saeng mbuox mbuo gorngv heuc mbuo mv dungx ngaih, gaanv jienv daaih lorz Ziouv Yesu, liuz se daaih haih mbuo duqv zien njien-youh benx mbuo ganh nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Laengz zingh oc, yaac fuqv fin-saeng oc, aengx duqv tipv deix jaa deix hnangv naaiv deix yungh ba'gi yungh nyei mienh nor, ninh mbuo haiz liuz ninh mbuo mv zeiz guangc ziangh hoc, mv baac ninh mbuo gaanv deix guangc jienv deix ba'gi yungh cuotv mingh lorz naaiv dauh zien ba'gi yungh dorn, ninh mbuo mingh lorz buatc, bueix jienv wuov maaih zong gu'nyuoz. Mienh muoz mbuo haiz liuz, ih muonz mv dungx aengx zuov, mv dungx aengx guangc ziangh hoc, gaanv jienv zimh lorz, mingh lorz, lorz taux buatc naaiv dauh Njoux Ziouv orqc. Hnangv naaic nor, ga'liemh fin-saeng aac, orqc, fin-saeng aengx maaih deix hnyungv jaa tipv orqc, bun mienh muoz duqv hnamv, duqv hnamv deix fai njaaux deix mienh muoz orqc. Nduov wuov se hnangv nyei, nduov wuov mbuo maaih deix qangx mbuo mingh caux mienh bieqc wuic jiex Yesu cuotv seix zipv, buatc mienh njien-youh nyei, mv baac se gorngv mbuo mv gaengh sienx, mbuo mv gaengh zipv, mbuo kungx buatc wuic mbuo njien-youh duqv wuov norm ziangh hoc hnangv, aav dangh mingh liuz mbuo mv maaih aqv. Mv baac hnangv fin-saeng gorngv nor, mbuo sienx, longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, zipv Yesu zoux Njoux Ziouv liuz mbuo za'gengh maaih zien nyei njien-youh mingh douc. Liuz mbuo naaiv hnangv oc, laengz zingh camv aqv. Hnangv nyei, maaih eix leiz nyei orqc. Naaiv nor, duqv zipv naaiv zien njien-youh fai? Laengz jienv nyei a'hnoi, jiex daaih naaiv norm leiz-baaix naaiv orqc, mingh wuov jiex Namx Luqv mbenc Yesu cuotv seix zipv, maaih yietc dauh youz heuc Caatv nor, maaih yietc dauh youz heuc Caatv, liuz aengx caux jienv yietc dauh ninh nyei m'sieqv dorn heuc Im. Ninh mbuo zimh lorz, naaiv ninh mbuo za'gengh zimh lorz. Ninh mbuo sienx mienv, ndaangc ninh mbuo sienx mienv, mv maaih orn-lorqc, longc qaqv lorz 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 yaac mv duqv buatc, mv buatc zien orn-lorqc. Nqa'haav ninh mingh lorz ziangh hoc siangx, lorz ziangh hoc siangx, dongh teix nqorngv njang wuov nyei, longc qaqv mingh lorz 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 lorz, mv baac maiv bun baengh orn ninh. Liuz nqa'haav ninh haiz gorngv Tin-Hungh nyei jauv, Ziouv Yesu nyei jauv, ninh koi hnyouv zipv Ziouv Yesu, ninh koi hnyouv lorz Ziouv Yesu, ninh koi hnyouv daaih zipv naaiv Yesu cuotv seix nyei qangx, Christmas nyei qangx naaiv, ninh duqv zien njien-youh, ninh duqv zien baengh orn bieqc taux ninh maengc. Ninh gorngv buatc aqv, ninh lorz duqv buatc aqv. Maaih mienh muoz, mienh muoz, meih mbuo haaix dauh hnangv naaiv dauh youz caux naaiv dauh muoc nyei fai, dongh ninh mbuo lorz zimh lorz zien njien-youh, zien baengh orn, mv baac mv gunv ndongc haaix lorz yaac lorz mv buatc, mv baac nqa'haav ninh mbuo lorz duqv buatc yiem Ziouv Yesu Giduc, yiem naaiv Christmas nyei qangx naaiv orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh orqc. Naaiv deix buo dauh fin-saeng nqa'haav laai gauh kaeqv, gauh kaeqv maaih deix nyungc jaa cipv liuz mbuo yietc zungv orqc, ih muonz nyei hoc-dauh orqc, fin-mienh daaih buangh yungz ba'gi yungz nyei mienh nzengc ndongc naaiv orqc. Hnangv naaiv nor gauh kaeqv. Daaih laah, zien maiv nyungc tipv lorqc nor, fin-saeng mbuo gorngv njoux nzengc nor, mv baac haiz dongh mbuo cuotv dienx taaih naaiv lauh nyei norm leiz-baaix cuotv i nzunc buo nzunc naaiv se weic haaix diuc? Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv se weic kuv fienx nyei jauv oix bun taux mienh muoz haih duqv zipv. Hnangv ndau wuov za'fin fin-saeng gorngv camv nzunc nyei, yie muangx haiz gorngv camv nzunc, duqv ziangh maengc, ziangh maengc. Yie zungv daic naaiv zuqc duqv ziangh maengc, yie zungv ziangh jienv naaiv zuqc duqv ziangh maengc. Zien-zien nor, norm ziangh maengc se benx ndau wuov lingh wuonh wuov bung oc. Zien mienh muoz, se gorngv mbuo maiv norm ziangh maengc Yesu daaih, mbuo maiv duqv zien njien-youh. Diuh maengc se njien-youh nyei maengc. Hnangv fin-saeng gorngv, mv deix norm zien njien-youh nyei maengc se Tin-Hungh bun daaih. Naaiv cingx daaih gorngv mbuox mienh mbuox gorngv, mienh muoz, mbuo jiex daaih yietc hnyangx, jiex daaih aengx jiex daaih ziex hnyangx, jiex daaih yaac daaih kouv haic, maiv njien-youh, maiv orn-lorqc, maiv duqv orn hnyouv, ziex nyungc haiz kouv gorx, yietc hnyangx maaih yietc hnyangx doh naanc jienv. Mienh muoz, mv longc zuov, mv longc zuov, mv longc ngaih. Hnangv fin-saeng gorngv da'feix yiemc gorngv, maiv dungx zuov, haih piatv ziangh hoc, maiv dungx zuov. Hnamv daaih maaih norm hnyangx zungv haih duqv njien-youh dangh maah. Haih duqv njien-youh nyei hnyangx nor se oix zuqc zipv Ziouv oc, Ziouv Yesu. Fin-mienh nyei waac, fin-mienh mv zeiz gong-baeqc nduov mbuo nyei mienh. Fin-mienh nor se gorngv zien nyei waac nyei mienh. Naaiv fin-mienh nyei deix baengc cuotv daaih gorngv duqv kuv fienx se duqv njien-youh nyei, zien njien-youh nyei, Ziouv bun daaih nyei maengc. Hnangv naaiv maiv dungx ngaih oc mienh muoz. Jiex daaih ziex ziepc hnyangx fai mbu'ziex hnyangx mbuo gengh buangh kouv naanc camv haic, mv duqv zien njien-youh jiex. Mv duqv zien njien-youh se seix zien njien-youh mueiz se hnangv haaix nor. Gunv binh dingc hnyouv sienx Ziouv, lorz Ziouv Yesu, zipv Ziouv bieqc jienv mbuo nyei maengc, mbuo gengh duqv zien njien-youh. Yie sienx gorngv naaiv se Ging-Sou nyei waac, mv zeiz yie mbuo ganh gorngv nyei waac. Naaiv hnamv daaih naaiv za'gengh haih tengx duqv mienh muoz, yaac za'gengh oix bun mienh muoz yietc zungv yiem naaiv lorqc. Ih zanc naaiv maaih 100 lengh dauh, 170 lengh dauh, za'gengh haih duqv zien njien-youh yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Yiem naaiv norm baamh gen maiv maaih mv longc zien njien-youh, yiem naaiv baamh gen mv longc lorz, maiv maaih, maiv lorz duqv Tin-Hungh hnangv haih bun meih duqv zien njien-youh. Za'gengh haih longx hnyouv haic. Yie mbuo yiem naaiv dienx taaih yie mbuo yietc zungv zueiz jienv naaiv, yiem naaiv leiz-baaix daaih nzunc, naaiv maaih dieh guanh daaih guangc jienv zueiz daaih naaiv, se weic mv norm qangx, mv zeiz naaiv yie mbuo mv horpc zuqc daaih, mv horpc zuqc daaih. Yie mbuo daaih naaiv se weic zuqc hnangv nor mv deix jangx. Maaih dienx taaih se weic mv norm kuv fienx yie mbuo cingx daaih yiem naaiv naaiv. Mv maaih kuv fienx yie mbuo mv horpc zuqc yiem naaiv, mingh ziouc dieh nyungc ga'yaac, mv baac maaih kuv fienx yie mbuo cingx daaih daaih naaiv. Mbuox mienh muoz oc, yie duqv fin-saeng mbuo jiex daaih naaiv, ninh mbuo za'gengh guangc ziangh hoc mbenc Ging-Sou, mbenc Ging-Sou koi, mv zeiz gorngv, ninh mbuo mv zeiz gorngv la'guaih zorqv Ging-Sou da'yietv koi daaih zuqc doqc ziouc daaih hiuv, mv zeiz. Ninh mbuo za'gengh mbenc, ninh mbuo zaah maanc, ninh mbuo mborqv nzaangc, zoux benx naaiv PowerPoint naaiv, ninh mbuo za'gengh njiec buonv camv haic. Weic haaix diuc? Duqv nyaanh fai mv duqv lorqc. Dienx taaih mv puix norm nyaanh ninh mbuo, mv puix norm mbaatv ninh mbuo. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv Meih mbuo nyei maengc aqv, meih mbuo nyei maengc, meih mbuo duqv zipv, ninh mbuo se daaih njiec buonv bun meih mbuo duqv zipv, mv zeiz ninh mbuo ganh duqv zipv oc. Naaiv se longx haic oc, mienh muoz, mv nungx ngaih oc, maiv dungx zuov haih piatv ziangh hoc. Se mbuo naaiv laah. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, gorqv-kaeqv aengx duqv dorh mbuox mienh muoz gunv goiv hnyouv njiec daaih sienx kaux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor setv mueiz lengc jeiv nyei yiem ih muonz mbuo nyei naaiv norm hoc-dauh, da'nyeic norm hoc-dauh oc, fin-mienh daaih buangh yungz ba'gi yungh nyei mienh liuz aqv. Ih muonz mbuo nyei hoc-dauh se nzengc ndongc naaiv. Liuz mbuo aengx dinh norm leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc, nzuonx daaih mbuo aengx buangh doic yiem nqa'haav laai naaiv norm hoc-dauh oc, yaac fuqv fin-saeng oix dorh jienv mbuo mingh juangc jienv mangc taux dong bung daaih nyei domh fin-saeng oc. Dong bung daaih nyei domh fin-saeng, mbuo mangc gaax yiem naaiv dong bung daaih nyei domh fin-saeng aengx njaaux deix haaix nyungc mbuo fai bun mbuo buatc deix haaix nyungc orqc. Liuz yiem nqa'haav laai nzunc hnamv jienv gorngv yaac fuqv fin-saeng oix mbenc naaiv kang Ging-Sou daaih dorh mbuo njaaux mbuo. Liuz setv mueiz yaac oix tov fin-saeng mbenc deix orqc, dorh daux gaux nziex maaih nqa'haav mienh daaih muangx, mienh nqa'haav mienh daaih haiz liuz ninh mbuo oix sienx Yesu, ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux fai orqc, hnangv nor tov fin-saeng mbenc deix nqa'haav laai yiem diuh nzunc orqc, dorh mienh muoz daux gaux hnangv haaix nor sienx kaux Ziouv Yesu fai hnangv haaix nor zipv Ziouv Yesu, weic zuqc maaih mienh muangx yiem naaiv lungh ndiev camv nyei ziex bung ziex loc nyei orqc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, yiem ih muonz dongh jiez gorn mbuo duqv juangc jienv hoqc Ziouv Yesu cuotv seix nyei qangx orqc. Hoqc naaiv Ziouv Yesu cuotv seix nyei qangx bun mbuo yietc zungv dauh dauh duqv njien-youh baengh orn orqc, baengh orn nyei jiex Yesu cuotv seix zipv. Hnamv jienv yiem naaiv deix caamx orqc, yiem norm dorngx, mv gunv yiem Taiv deic fai yiem Janx-Zei Guoqv, Laauv Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, yiem naaiv gormx lungh ndiev norm-norm dorngx, norm-norm guoqv, norm-norm mungv, norm-norm saengv, dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuo hoqc Ziouv Yesu cuotv seix nyei qangx weic zuqc nyungc, ninh mbuo a'hneiv njien-youh baengh orn weic zuqc naaiv deix qangx se benx njien-youh baengh orn nyei qangx. Hnangv nor, oix gorngv tov njien-youh baengh orn caux mbuo dongh yiem naaiv Yesu cuotv seix nyei qangx oc. Nqa'haav laai orqc, bun mbuo aengx dauh dauh oc gorngv orqc, maaih nyungc oix gorngv nyei ziouc orqc, bun taux mbuo mienh muoz liuz mbuo baengh orn nyei daux gaux orqc, baengh orn nyei yiem Taiv deic bung orqc, yiem Esie bung baengh orn nyei bueix njormh orqc, liuz yiem Haav bung, Meiv Guoqv bung aengx baengh orn nyei zoux ih hnoi nyei gong-bou orqc. Nqa'haav laai dangh tov yaac fuqv fin-saeng oc, dorh mbuo daux gaux orqc, buonc yie mbuo nyei orqc, mbuo nyei ih muonz nyei gong-bou orqc. Hnangv naaiv nor, gu'nyuoz fin-saeng aac, maaih yietc joux waac nyungc oix gorngv dangh jiu tong taux mienh muoz nqa'haav laai yiem ih muonz nyei ziangh hoc oc. Gorngv njien-youh baengh orn jiex Yesu cuotv seix nyei zipv, dongh haaix dauh mienh muoz mv gaengh maaih Ziouv Yesu yiem meih mbuo nyei maengc deix, mv dungx zuov oc. Gunv goiv hnyouv caux jienv yie mbuo sienx daaih za'gengh duqv Ziouv Yesu nyei zien njien-youh aqv. Baengh orn nyei oc. Laengz zingh oc. Janx fin-saeng aac, tov yietc joux yiem ih muonz nyei nqa'haav laai dongh mbuo duqv buangh doic nyei oc. Koi dangh maiv oc. A'hneiv haic mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv. Ging-Sou jiex daaih se setv mueiz se mv maaih nyungc gorngv camv lorqc, se daaih fih hnangv nyei. Oix yietc zungv mienh muoz doic dongh wuov sienx ndaangc wuov deix mv gaengh duqv goiv hnyouv, gaanv gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Ziouv Yesu zoux Ziouv. Se gorngv mv gaengh duqv sienx nyei oix zuqc siepv-siepv nyei gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx, mv zuqc gamh nziex oc, mv zuqc gamh nziex, mv zeiz zuqc nduov. Laengz zingh oc, laengz zingh. Gorqv-kaeqv ni, gorqv-kaeqv aac, nqa'haav laai. Nqa'haav laai naaiv se daaih hnangv fin-saeng mbuo nor oc. Se gorngv mienh muoz duqv zipv Ziouv, za'gengh benx longx jiex nyei zingh nyeic cuotv seix daaih yiem naaiv norm baamh gen. Mv maaih hnyouv longx jiex naaiv ndongc naaiv. Naaiv se longx jiex jauv daaih mbuo naaiv, laai mbuo naaiv hnangv oc. Fih hnangv nyei orqc, njien-youh baengh orn yiem caux mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, bun yaac fuqv fin-saeng gorngv liuz, dorh mbuo daux gaux guon ih muonz nyei ziangh hoc orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nduov, haih gorngv taux gorngv nduov, Yesu cuotv seix zipv naaiv Yesu mienh naaic nduov, buangh doic, buangh hmuangv doic, mv baac juangc jienv doqc Ging-Sou naaic zoqc gorx, 100 dauh naaic maaih 14 dauh juangc jienv doqc Ging-Sou hnangv nyei naaiv America. Nduov, buangh hmuangv doic dingh gong nyei, mv baac mv doqc Ging-Sou. Naaiv haih korv-fiqv haic, ndau wuov mv haih bieqc hnyouv taux zien Christmas nor bun mbuo yietc zungv oc. Norm Christmas naaiv dorh jienv hmuangv doic doqc Ging-Sou gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv, liuz bun ndau wuov mbuo zieqv duqv taux Tin-Hungh nyei en ceix oc. Hnangv Bide gorngv nor, ndau wuov bun ndau wuov tov bun mbuo hiuv duqv Yesu aengx caux ninh nyei en ceix jaax camv faaux. Aamen. Naaiv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Nor Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo ih hnoi duqv haiz Tin-Hungh nyei waac jiex naaiv zaangc fim fin-saeng, bun mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv taux yie mbuo ndau wuov Tin-Hungh bouc fienx bun ga'naaiv yungh mienh gorngv heuc mv dungx gamh nziex, weic zuqc ih hnoi Tin-Hungh dorh kuv fienx bun yie mbuo benx orn-lorqc njien-youh nyei kuv fienx. Naaiv gengh a'hneiv haic. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo duqv zipv Ziouv Yesu dongh benx Njoux Ziouv yietc daaih weic ndau wuov benx ba'gi yungh dorn, dongh wuov dunh yunh nyei ba'gi yungh dorn nyei guaax tin-dorngh yietc daaih maiv zuiz se daaih haih daaih yiem ziepc nzaangc jaax siev div yie mbuo, yaac ndau wuov njoux yie mbuo, yaac nzaaux yie mbuo nyei zuiz, teix yie mbuo nyei zuiz-nipc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv bun naaiv deix kuv fienx haih mingh taux dauh dauh, weic bun lungh ndiev mienh maanc mienh za'gengh haih duqv Ziouv nyei baengh orn, duqv zipv Ziouv Yesu dongh wuov siev maengc weic yie mbuo dauh liuz haih duqv ndau wuov zien baengh orn, duqv nzuonx daaih caux Ziouv maaih horpc hnyouv, duqv maaih jiu tong caux Ziouv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Liuz aengx tov Ziouv ceix fuqv bun jiu-baang norm-norm dorngx dongh wuov houc Yesu cuotv seix zipv, bun ninh mbuo haih duqv bou Tin-Hungh nyei kuv fienx bun taux lungh ndiev maanc mienh haih hiuv duqv baengh orn orn-lorqc nyei kuv fienx. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yaac aengx tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv ndau wuov yie mbuo sienx nyei mienh, bun yie mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun yie mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn maiv zuqc mietc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en zingh, buatc taux Tin-Hungh en ceix tengx yie mbuo jiex liuz norm Christmas, bun yie mbuo jaa hnamv Tin-Hungh gauh camv faaux, jaa longc yie mbuo nyei maengc ei Tin-Hungh nyei eix gauh camv faaux. Zaangc Diex Ziouv aac, bun yie mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh en ceix jaa camv faaux oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz caux fin-saeng mbuo dauh dauh yiem naaiv dongh juangc jienv cuotv dienx taaih nyei caux muangx nyei yietc zungv duqv Tin-Hungh nyei baengh orn orn-lorqc taux buangv hnyouv buangv eix Tin-Hungh nyei en ceix yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo juangc jienv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor nqa'haav naaiv se tov laengz zingh za'fin fin-saeng oc. Fin-saeng meih gengh mbenc duqv Ging-Sou longx haic, duqv njaaux taux yie mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh fuqv fin-saeng, gu'liec fin-saeng tengx jienv tipv. Yaac laengz zingh laav oc, laav ih muonz maaih za'gengh benx longc buatc meih ziangh horngh haic oc. Baaux duqv i diuh nzung caux jienv dorh jienv sieqv dorn daaih baaux nzung. Yaac laengz zingh a'sux caux a'faam yaac taux jienv baaux nzung nyei naaiv. Yaac laengz zingh Sen oc, Sen aac, meih yaac baaux nzung cuotv naaiv dienx taaih ih muonz, yie mbuo gengh longx hnyouv haic. Laav hnamv daaih dinh norm leiz-baaix mbuo haih duqv muangx deix wuov, maaih norm jiu-baang heuc Naa Gitv fai Naa Gitv jiu-baang. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo hoqc jienv nzung nyei, janx-zei mienh muoz ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix fungx daaih nor, haih longx hnyouv haic lorqc, longx hnyouv haic. Se gorngv mienh muoz, se gorngv mienh mbuo jiu-baang haih mbenc duqv fai haih ndau wuov haih maaih lengc jeiv nzung fai maaih nzung guanh naaic duqv nyei oc. Gorngv taux Yesu cuotv seix zipv nyei nzung, gunv binh nqaatv jienv video liuz nor fungx daaih bun yie oc, fungx daaih bun yie. Liuz nor yie haih bungx cuotv yie naaiv dienx taaih. Mbuo lomh nzoih tengx jienv tengx Ziouv dongh njien-youh nyei hlaax, njien-youh nyei hnoi naaiv. Hnangv naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv se laav mbuo nungx norm ziangh hoc bye bye mienh muoz oc, ih muonz dingh njiec naaiv hitv kuonx. Bye bye oc. Baengh orn nyei Merry Christmas ส่งท้าย oc. Nqa'haav mbuo muangx diuh nzung, nqa'haav mbuo muangx diuh nzung. Lungh muonz wuov zanc mienh camv njormh nzengc, ba'gi yungh mienh yiem wuov liangx ndeic. Haih fin mienh nyei singx jiex mbuo daaih, domh hungh daaih naaiv cuotv seix njoux mienh. Lorz buatc Yesu bueix wuom hieh nqaai, maaih zoux maaih nqaai kouv haic nyei dorngx. Yesu daaih lorz mbuo duqv bungx nqoi, oix dorh ziex norm bun lungh ndiev mienh. Guangc kuv yiem dorngx cuotv seix benx mienh, bun mienh caaiv lienh yiem naaiv baamh gen. Yesu daaih lorz mbuo duqv bungx nqoi, oix dorh ziex norm bun lungh ndiev mienh. Guangc kuv yiem dorngx cuotv seix benx mienh, bun mienh caaiv lienh yiem naaiv baamh gen. Sienx Yesu mienh oix zuqc dongh hnyouv, lomh nzoih daaih houv jangx taux Ziouv en. Fungx jiex cuotv seix yungz guangc baac